Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Banmandum ubena jeuneh pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah ateueh limpahan rahmat, nikmat, karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat Allah yang tarasakan oleh geutanyoe beusama bak malam nyang beurbahagia nyoe adalah dua boh nikmat nyang ngon nikmat nyan membahagiakan kita dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di teungoh-teungoh nanggroe nyang hana meu-oh sa-oh, di teungoh-teungoh nanggroe nyang teungoh haru-hara, ekonomi rakyat terjepit faktor keadaan situasi dan kondisi. Geutanyoe mantong tameuiman kepada Allah, mantong taakui Islam sebagai agama, itu nikmat yang perlu kita mensyukurinya. Seterusnya, nikmat Allah adalah nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Di mana dengan na taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk mampu talakukan ibadah kepada Allah. Malam nyoe nyang menggerakkan hati ureuëng droeneuh untuk hadir bak teumpat nyang mulia nyoe adalah beureukat na taufik dan na hidayah Allah. Seukira Allah hana neubri hidayah, Allah hana neubri taufik, sunggoh hana meugerak langkah hadir di halaman masjid nyang mulia nyoe, walau rumoh di sampéng meuseujid, walau tinggai di sampéng meuseujid. Seterusnya, nikmat Allah yang paling berharga yaitu nikmat kesempatan dan nikmat kesehatan. Nikmat sehat pajan tateupeue sehat nyan meuhai. Watée sehat ka Allah pinah bak pribadi geutanyoe. Aneuk mata akan meuyuem watée mata nyan ka hana fungsi lé peunglihatan. Geupinyueng akan meuyuem watée peundeungaran ka meuhi kureueng. Lidah akan meuyuem watée lidah tapeugah haba ka meutilo-tilo alah. Meunyoe meunan nikmat yang Allah berikan, mesti kita mensyukurinya. Tapakai kesehatan bak jalan beribadah kepada Allah. Bék watée ka sakét, watée ka hana beudôh lé, watée ka stroke, deuh deungoe su azan di masjid, teuireh lam até ingin pergi jamaah ke masjid, tapi hana meugrak lé. Yoh watée meugrak, diazan taduek keu masjid, taiazan tabeudôh tayao. Uroe nyoe na majelis-majelis taklim nyang gampông-gampông. Watée na beuet han tatem jak beuet. Watée ka sakét, ka stroke, ka teuduek ateueh kursi roda, babah ka singét, ié babah hana payah rudah ro keudroe, barô pengen, "Ya Allah, adak meusehat lagée beureukan kuah beuet, ya Allah." Kadang sampéng takheun, "Eh, leumo." Oh, watée sehat, hantom hadir. Maka meunyoe meunan, syukurilah kesehatan yang Allah berikan. Yoh mantong ék tajak, tajak u masjid untuk ibadah kepada Allah. Salah bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah, meuneubeudôh kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah nyang jahiliyah ke daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu sayang dan cinta kepada geutanyoe umat. Dari lahir Nabi mengingat umat, hingga Nabi wafat mengingat umat, hingga manusia yang pertama bangkit teungoh uroe dudoe adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Pertanyaan yang pertama ditanya kepada Jibril, "Ma hadzal yaum, Jibril?" Peue uroe uroe nyoe, Jibril? "Hadza yaumul ba'ats." Uroe nyoe adalah uroe bangkit. "Aina ummati?" Pat umat lôn? Adak meudeh tanyong, pat Fatimah aneuk lôn, pat Aisyah peurumoh lôn, tapi nyang Nabi tanyong adalah geutanyoe umat. Tanda cinta dan sayang Nabi kepada geutanyoe umat. Seterusnya, salah bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah, meuneubeudôh kepada al sahabat beliau, kepada tabi'at, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Uroe nyoe di bumi Aceh Utara, Allah padamkan saboh teuk lampu nyang barô neucok pulang lé Allah sidroe ulama. Dalam thon 2021 adalah thon nyang peunoh deungon beuncana, thon nyang peunoh deungon haru-hara, thon nyang peunoh deungon bala. Watée lôn peugah bala, kebanyakan manusia teriris di pikirannya hanya COVID-19, hanya corona, padahal tidak. Bala nyang paleng rayeuk bukanlah COVID. Bala nyang paleng rayeuk bukanlah corona. Tapi bala nyang paleng rayeuk adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama itu satu musibah yang paling besar. Dalam saboh hadis Rasulullah, "Inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla." Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah. Yarfa'al ilma wa yasbutal jahla. Neurafa' lé Allah Taala akan ilmunya Allah dan neupeuteutap keujahilan-keujahilan di teungoh-teungoh umat. Hadis laén, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Allah Taala hana neucok ileumé daripada hamba intiza', sigoe rintak. Lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucok ilmunya deungon neucok pulang para ulama, hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe tinggai ureuëng alim. Watée manusia hana lé nyang alim lam donya, beudôh geutanyoe fasu'ilu, jak teumanyong huköm bak orang-orang juhala, orang-orang bodoh. Fa aftu bi ghairi ilmi, maka mereka menfatwakan satu-satu hukum dengan tanpa ilmunya. Maka malam nyoe masyarakat Blang Pulo, peue Pulo Blang? Pokoknya kampung nyan. Tanyoe gampông nyoe malam nyoe wujudkan cinta kepada agama, wujudkan cinta kepada ulama adalah hadir pada majlis taklim nyan wujud cinta kepada ulama. Kon cinta keu ulama ya upload foto teuh meuninggai Abu Pulan, Abu Pulen. Peugöt bak snap, WA, Instagram, FB dan sebagainya. Peugöt gamba rhot ie mata, tuléh lom, "Sudah padam lampu di Aceh Utara." Watèe hu lampu tantong tajak. Nyoe keuh makna cinta keu ulama adalah hadir pada majlis taklim, kita ambil ilmu yang diwarisi oleh para ulama. Nyang keujeuet, bèk rôh geutanyoe ureueng hina ulama. Bèk rôh geutanyoe ureueng caci maki para ulama. Beurôh geutanyoe ureueng cinta ulama. Leubeh-leubeh lom, nyang payah tagaséh sayang, nyang payah taboh yuem, nyang payah tapeumulia adalah gurèe nyang peubeuet aneuk neuh aléh ba. Nyoe lôn peugah kadang tuwoe teuk. Aneuk nyang lahé bak ma, bak beurasai. Aneuk nyang lahé bak ma, aneuk nyan wajéb peurunoe lé ma, lé yah. Lôn ulang lhèe goe, nak gèt ilop lam liweue. Nyang wajéb peurunoe aneuk nyan ma, yah. Kamoe gurèe-gurèe aléh ba lam gampông, balèe-balèe lam gampông, hana wajéb peubeuet aneuk droe, hana. Lam kitab I'anah jilid 1, meuhana salah lôn tuan lôn 24, ada satu hadis, "Murru sabiyya bis salah, idza balagha sab'a sinin, wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha." Perintahkanlah anak-anakmu dengan salat. Di kutika trok umu 7 thon, trok 10 thon hai tém, fadribu 'alaiha. Boh lé gata aneuk gata. Kiban makna yue sumbayang sinyak umu 7 thon, ajarkan anak kita bagaimana tata cara salat. Dari lafaz usalli, niat, iftitah, Fatihah, baca ayat pendek, rukuk, i'tidal, sujud, duek antara dua sujud, hingga selesai salat. Umu 7 thon, aneuk beudifaham ilmu tentang salat. Ateueh soe keuwajiban? Ateueh mak, ateueh yah. Trok 10 thon, tayue seumayang, ata tapeurunoe nyan. Kalau lah item, hana payah poh, meunyoe hana item, fadribu 'alaiha. Wajéb poh aneuk. Poh di sinoe kon poh ngon kayèe limong-limong, maté. Poh cok ija-ija patéh, prak lagèe. Keupeue? Untuk peutakdeb aneuk nak na adab. Teungku, ilôn sibok, Teungku. Lôn jak di rumoh, kuuek manok, kuuek bui seupôt nampak rumoh. Mama sibok, papa sibok. Emang jih bak peugah sinyak, bak peugah sinyak. Bak didik sinyak si sibok tanyoe. Bak mita sinyak hana sibok. Atau kan sibok, nyang jeuet keu mak, jeuet keu yah, larak dua barku. Reudôk han geuteupeue kilat leubeh lom. Nyan ban-ban bangai wele. Ancu kucawok tanpa ngeucik beurah meunoe. Pakon cre dia banyak-banyak wen, nyak-nyak wen. Bayangkan sang-sang indahnya. Tak bisa kubayangkan kalau kuduek dua ngon cut bang nyang meunoe. Hakikatnya keindahan tidak seindah yang kita bayangkan. Kon meudum ya. Nah, nyang keujeuet mak-mak tanyoe nyang ka meukawen, adak jeuet gatrek kon nyan lakoe. Nyoe keuh meunan maka jak jok aneuk bak dayah. Nyan, Umi, na jak jok aneuk bak gurèe-gurèe aléh ba, gurèe-gurèe TPA. Watèe teukeudi geupoh sigoe-goe aneuk droe na beungèh. Tidak kupetis. Sebab ma lam gampông dua macam. Kau ureueng son. Jeuet neubuta keu ujong lôn neupeumeusu bacut teuk. Cek, neupeurayeuk su bacut teuk, apa? Ada dia malam, ma, langsung dia. Lôn dakwah phôn tanggai 16 uroe nyan. Tanggai 16 nyan ka lagak. Mantap. Thank you very much. Beuleu lom jadwal thon. Meunyoe gohlom meukawen, beu meurumpok dara barô. Meunyoe kana, beu meutamah saboh treuk. Deungoe lé inong kana, bengke. Buka wa bak that mak sekalian ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Watèe taintat aneuk bak gurèe aléh ba teukeudi geucutiet geupoh, tatanyong na beungèh hana. Tapi realita di lapangan banyak mak-mak dan yah-yah nyang pép-pép watée aneuk keunong poh. Sebab lam gampông na mak dua macam. Tewa aneuk iklik. Maka klik. Pak Teungku, lôn meunoe ya bai goblok, nyoe bai po, lôn wa beune. Lôn beuet droe mantong, ya beuet yah jih. Meunyoe mak jameun keunoe jak aneuk mak kalon pat geupo, itilak bajée leumpeuh geutakat lé mak sigoe. Pak! Mak jameun mak waras pikiran. Ma uroe nyoe, hab iklik aneuk, pakon geuklik aneuk, geupoh teungku, pat geupoh, paih geukalon leumpeuet pulang tinggai kota. "Eh, eh, anak mama. Ya Allah, palis sekali teungku tu." Palis sekali. Eh, palis. Hai, deungoe keunoe. Ikamoe nyoe binoe balée na aneuk miet 15, 20 droe. 20 droe aneuk miet, 20 macam tangkorai. Eh hai, eh peuti MM ini kulah ié jih, kalon. Eh, den-den jih nyang mat boinen jih. Nyan reutak nyan kon ureueng mak, kon ureueng nyan bodrek bak lakée ulée nyan. Reumbang tapeugah reumbong bak linyueng nyoe. Hana patéh neungieng keunoe. Hoi sidroe-droe, kheun. Alif teubaré a, alif teubaré i, alif teubaré u, a, i, u. Ai iem. Kheun lom. Ba teubaré ba. Ba teubaré bi. Ba teubaré bu. Keupeue ka klik? Kheun ju. Dah daripada dah. Tapoh maté. Boyak duek, musoh sagoe jih. Teungku. Ulée cok peuleumpén lôn. Bèk kamayan. Teungku. Igli-igli lôn. Musoh sagoe jih, Teungku. Geudah meutete, geuti neukrek rauh. Kon mangat teupeubuet aneuk miet jeupo kon. Macam model. Teungoh tapeubuet teungku. Lakée ié. Hanjeuet tho, lakée that. Pajak ju mon. Lheueh itôh ié iman, icok kupiah, iculok ié lagée rap. Ha, bigom culée. Ubena ié cuma diam tepat, ié cuma lé. Maka mulut, meusireuk ku. Bom nyang meunan ka mulut cok tah ya Allah, sira ya Allah, bui kheun, "Yes, yes, yes." Tanyoe teungku tingat teuh, singoh jak beuet lam. Kira-kira ka ék beuet teungoh jeuem ikheun lam, "Teungku, lakée ié." Hanjeuet tho. Lakée that, hanjeuet tho. Makin transit, tho inan, berang jauh. Nyang keujeuet paleng hék jeuet keu gurée aleh, ha, ikamoe saboh-saboh balée 20 droe aneuk miet. Ka nyoe? Nyoe ka macam-macam model menghadapi. Inoe lôn tanyong droe aneuk. Na pernah neuma aneuk sigoe-goe ma aneuk lhée aneuk? Bék 20, lhée aneuk sigoe na, na? Hana. Saboh sinyak nyang ubé nan. Musém ujeuen lakée meunoe beungoh. Imaén ujeuen ikeue rumoh. Peuneukheun, "Abang, bék maén ujeuen mamak poh." Tiga ngon abah, dua goe ngon abah, lhée goe ngon abah. Keupeuet goe watée han ék neupeugah ngon abah. Ngon abah beungon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, neumeungandong keudroe, neupeulahé keudroe, neuteupalah, neupoh keuhan. Mai kamoe ya aneuk gob peumeuduek lam. Bu tapeubi, hapot dah. Maka dum droe nyang aneuk rot neupoh, maka hargailah gurée aleh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lam dosen ureueng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Ureueng nyang phon-phon nyang peubleuet mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Ureueng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Lumboi sa hayeue gurée aleh. Kata-kata takzim kemuliaan kepada alim ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai pengajian nyang na lam kampung Blang Pulo dan sekitarnya. Kata-kata takzim keikraman kepada Imam Besar Masjid Al-Munawarah Blang Pulo, imam rawatibnya, kepada imam kampung, kepada panglima kampung bidang negara Teungku Keuchik, panglima kampung bidang keagamaan Teungku Imum, takzim kemuliaan kepada ketua pemuda, seluruh para pemuda, kaur, sekdes, perangkat desa yang ulôn tuan peumulia. Kemudian takzim penghormatan hana tinggal cit kepada mak-mak dan ayah-ayah lôn bandum. Juga penghormatan lôn tuan kepada sahabat rekan lôn tuan Teungku Haji Mursyid. Kemudian malam nyoe terwujudnya dakwah bak gampông nyang mulia nyoe berkat kerjasama walau tak sama kerja. La firara illa biquwwah, la quwwata illa bittihad, la ittihada illa bil afiyah. Han akan na keukompakan meunyoe kon ngon keukuatan. Han akan na keukuatan meunyoe kon deungon persatuan. Han akan na persatuan meunyoe kon deungon saling maaf memaafkan. Terwujud dakwah bak malam nyoe di gampông nyang mulia nyoe, karena ureuëng gampông nyoe hana paké-paké, ureuëng gampông nyoe hana dawa-dawa, selalu kompak dan begitu bersatu. Keu nyoe meunan, hana paké-paké mak gampông nyoe, hana dawa-dawa, meuyuh rab di uroe. Mak ayah lôn nyang ulôn tuan muliakan, jeuem ka itunyok poh 10 lewat 15. Insya Allah ala kadar seumampu lôn tuan, tameulakée bak Allah, nyang inti dakwah malam nyoe bukanlah hebat Teungku Syukrullah menyampaikan dakwah hingga cukup ramé ureuëng, tapi nyang hayeue dakwah adalah apapun nyang lôn sampaikan, nyang pertama beuna manfaat keu pribadi lôn dan kepada pendengar banmandum. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tauraikan dari pertama berbicara khanduri maulid. Insya Allah, meunyoe geubri izin lé Allah, teungoh beungoh saban-saban tapeugét maulid ataupun khanduri maulid. Peue jeuet pajan takhanduri maulid? Tustahabbu walaimu min idharin ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé khanduri syukur nikmat. Lôn peugah dari akar phon. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peugét khanduri syukur nikmat, khanduri ucapan teurimong geunaséh ateueh nikmat nyang neujok lé Allah. Teuma putra nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe meunyoe kon lahé Muhammad. Maka nyang pertama khanduri syukur nikmat, walimatul lil maulidin nabawiyyi. Peugét khanduri karena lahé Nabi Muhammad, lahé Nabi Muhammad nikmat nyang begitu agung, nikmat nyang begitu besar. Sehingga Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bagi gob alam. Lat batat kaya batée merasakan gembira hadirnya Muhammad. Watée lahé Nabi Muhammad neucok Nabi lé malaikat neujak ba bak laôt. Neujak peudeuh bak eungkot-eungkot, eungkot-eungkot merasa gembira hadirnya Muhammad. Neucok Nabi neuba lam awan neupeulumah bak cicém-cicém. Cicém-cicém begitu gembira hadirnya Muhammad. Neucok Nabi geutanyoe neuba lam pergunungan, neunampakkan pada binatang-binatang gunung, bandum binatang seunang lahé Nabi Muhammad, kecuali dua boh binatang nyang keuji lam Quran, asée ngon bui. Lôn ulang, neuingat bak asée ngon bui, neuingat beugét. Nyang sigoe teuk. Watée lahé Nabi Muhammad, ubena makhluk, makhluk laôt, makhluk awan, makhluk gunong, bandum seunang lahé Nabi Muhammad. Nyang hana seunang dua boh makhluk, asée ngon bui. Uroe nyoe, di Aceh teungoh sibok-sibok khanduri maulid, rata gampông khanduri maulid, rata peulosok khanduri maulid. Ureuëng Aceh seunang khanduri maulid, ureuëng Aceh seunang peugét peringatan maulid. Ada kelompok-kelompok yang benci tentang khanduri maulid. Nyan keuh nyan kelompok binatang dua boh bunoe. Na gadoh. Meunyoe hana gadoh, culok ulée langsong. Maka malam nyoe hana payah mita dali, pat dali maulid. Maulid nyan kan bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar. Tiap-tiap yang baharu itu sesat, tiap-tiap sesat itu neraka. Nyan awak nyang meutuwah nyang apai-apai hadih nyan, nyan lafai kullu nyan ipeutanggong ateueh kulliyah, ipeuabéh ubena afrad. Meunyoe ipeuabéh afrad, nyan awak nyan meunyoe ék moto, neumat bak bajée, neutiek u yup. Ustaz, turun. Ada apa, Pak? Bid'ah, bid'ah, bid'ah. Ijih na kullu kulliyah, na kullu juz'iyah. Hana ipeuabéh afrad mandum. Nyang keujeuet tanyoe ka duri maulud tak butuh kepada dalil. Kenapa? Dikala kita mencintai seseorang, tak pernah membutuhkan dalil untuk mencintai seseorang. Maka khanduri maulud wujud cinta tanyoe kepada Nabi Muhammad. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta, biar orang mau bilang apa. Memang maulid itu benar, yang tidak maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ai jih hana maulid ka keuh ureueng laén. Di maulud hana, tapi lôn yakin meusé masak bu meudua boh rantang ni ajo, rantang ijok pulang, tapi rantang soe pulang. Ikei yakin. Taman inoe ka maulid mandum. Buka. Berbicara masalah nikmat lahir Nabi Muhammad, mari takaji satu persatu beujeuet keu iktibar. Bèk peugöt khanduri maulid, peugöt sound system, peugöt panggong, undang teungku-teungku dakwah, hingga bak preh Teungku Syukurullah ka awai dakwah singoh maulid. Nyoe ata nyoe hana manfaat, nyoe hana iktibar lam khanduri maulid. Lahir Nabi Muhammad tacok saboh-saboh. Lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah menjadi nikmat paling besar bagi kaum jahiliyah. Kaum jahiliyah udép meukelompok-kelompok. Kaum jahiliyah udép meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah mempersatu umat jahiliyah dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari penyembah berhala menjadi penyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan lahir Nabi Muhammad rahmat yang pertama mempersatu, nyoe geutanyoe blang pulo malam nyoe. Lheueh peugöt dakwah, lheueh maulid singoh, beubersatu. Aneuk muda ngon aneuk muda bèk meukelompok, aneuk muda ngon ureueng tuha beugöt, ureueng tuha sabe ureueng tuha bèk meukelompok, ureueng inong sabe ureueng inong bèk meukelompok. Beubersatu, seiman seagama geutanyoe ban bandum. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jrohlah sabe-sabe meuiman, bèk tapaké-paké sabe syarat. La yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeugah Nabi. Hareuem tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi. Walau geuibadah cala-cala, dhoe geuitam bak geuseumayang, boh musabah putôh bak umu ratéb, jak umrah rab tiep-tiep buleuen, rab teubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syurga karena memutuskan tali silaturahmi. Na paké gampông nyoe? Bit. Bit. Paké ureueng lam gampông lhèe macam. Padum macam? Nyang peurtama, paké ureueng faktor jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukelompok ureueng. Sigoe piléh dewan, sigoe meukelompok ureueng. Sigoe piléh wali kota, bupati, sigoe meukelompok ureueng. Nyoe kalon keunoe. Lôn teukeudi surah piléh dewan, nyoe pat na partai lhèe boh. Partai boh u. Partai tisu. Partai iya aini kua. Maséng-maséng partai na tim, na caleg, caleg, caleg. Maséng-maséng caleg na tim sèh, tim sèh, tim sèh. Tim sèh boh u dipeujuang keu boh u, tim sèh tisu dipeujuang keu tisu, tim sèh ie jieb nyoe dipeujuang keu droe. Tim sèh tisu. Watèe ureueng han tem dang rot tisu, idang rot boh u, beungèh tisu. Watèe tim sèh boh u, ureueng han tem dang rot boh u, idang rot tisu, beungèh keu ureueng dang rot tisu. Watèe tim sèh ie jieb nyoe, ie putéh nyoe, han tem dang ureueng rot ie putéh nyoe, beungèh keu ureueng nyang han tem dang rot ie putéh nyoe. Hai, deungö. Sebagaimana pribadi lôn galak keu partai ie putéh nyoe, meunan cit gob ipiléh lé até galak keu partai tisu. Pakon droeneuh hana galak keu tisu, meunan cit tisu han tem galak keu droeneuh. Nyang aneh kon nyan, sampai bahasa adoe ngon adoe kadang-kadang paké. Nyoe dek, meunyoe kali nyoe hana kabantu abang, hana kadang rot abang, kah ka adoe lôn donya akhirat. Ya Allah. Sampai-sampai bahasa, meuninggai kah han kujak, meuninggai lôn bèk kajak. Sigoe-goe gabuk ikheun, meuninggai lôn han kujak bak kah, meuninggai kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak kah meuninggai? Hak meunang. Timséh nyoe caleg nyoe meunang, caleg nyoe meunang, caleg nyoe meunang. Lhée boh caleg dari lhée boh partai, ban lhée awak nyoe ipat geuduek, iduek bak geudong parlemen DPRK Aceh Utara. Imeukhém-khém, dimeuwa-wa, dimeuhing-hing keudroe. Poh 10 istirahat kantor, teubiet jak jieb kupi. Hana beda lé partai boh u, hana beda lé partai tisu, hana beda lé partai ie jén. Ban lhée awak nyoe meusaboh. Pakon tanyoe nyang jeuet keu timséh likot awak nyoe, trok bak aneuk cucoe muka pulsar. Nyang cok gaji gob, nyang ék moto plat mirah gob, nyang tamah peurumoh saboh treuk gob, nyang tinggi-tinggi sitanyoe. Itanyoe tinggai takompanye lagée bi moto lhée buleuen nyan ka ijok pula. Paké lam gampông peucah beulah cukup luar biasa. Nyoe kheueh penyebab neupeutrön bala lé Allah Taala. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun," kata Allah. "Tidak Kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepada-Ku," kata Allah. Di antara sekian banyak kezaliman adalah memutuskan tali silaturahmi. Ijih ma kan? Bak putôh silaturahmi hana beucéh meupaké. Lôn peugah, masalah panitia. Bina mimbar. Raya badan droe mimbar. Ya Allah, ka jeuet nyoe. Hana pun ka lagi. Ha? Bèk, bèk, bèk. Nyoe hana, hana, hana. Aja. Nyan buka. Malam rhot neuduek ju. Nyang keu meunan. Ka dakwah blah nyoe. Hana brat, neuduek laju. Nya, nyoe ka kacau baru. Oh, kita makan. Kita makan. Oh, yang begitu. Sebenarnya hana ujeuen, cuma geutéh lé Allah, hana cinta. Neuduek aju dak bulut tidur dan lu. Bèk, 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 wah, wah. Mita balée-balée, mita sagoe-sagoe, apa yang dia. Lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempersatukan umat menjadi iktibar bagi geutanyoe bak malam nyoe, beubersatu masyarakat Blang Pulo, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Leubeh-leubeh silaturahmi antara aneuk ngon mak. Nyoe tanyoe aneuk bèk sagai-sagai tuwoe keu ureueng chik. Leubeh-leubeh aneuk agam. Tanyoe ureueng agam nyang meukawen hana putôh ikatan ngon ureueng chik. Ureueng inong nyang meukawen syurga berpindah kepada telapak kaki suami. Tapi tanyoe lakoe hana putôh ngon ureueng chik. Malam nyoe terjawab insya Allah. Pakon udép tanyoe susah? Pakon udép tanyoe bermasalah? Rezeki tamita na tapi hana ketenangan. Rezeki na tamong tapi hana berkah. Karena weueh até dua ureueng chik. Salah saboh penyebab nyang paleng brat dikala tanyoe tapeuweueh até ureueng chik, saat dawa bak Allah hana peuucap la ilaha illallah. Ingat lôn tuan saboh sejarah yang terjadi pada Alqamah. Mungkin pernah mendengar Alqamah sidroe aneuk nyang taat kepada Allah. Alqamah sidroe aneuk nyang beribadah luar biasa. Watèe di kampung Alqamah dipeungon mak sabe ibadah keu Allah, sayang keu mak. Bak saboh uroe Alqamah geubeudôh geujak meuranto. Watèe Alqamah trok u kota, Alqamah meuturi ngon sidroe aneuk inong. Hingga jatuh cinta Alqamah dan menikahinya. Semenjak Alqamah menikah, rasa cinta keu mak Alqamah makin pudar. Karena cinta Alqamah sudah Alqamah berikan kepada sang istri. Mak di gampông merasa geusah, merasa gelisah, susah gelisah karena teuingat kepada Alqamah. Pakon Alqamah hana ibi berita keu lôn u gampông. Meunyo bahasa tanyoe meuseuen surat hai kirém. Meunyo bahasa ureueng nyoe mi telepon Tuhan. Maka geucari informasi lé ibunda Alqamah. Akhirnya mak Alqamah geurumpok bahwa Alqamah ka lheueh meukawen tinggai lam kota. Mak Alqamah di gampông geubungkôh bu, geubagun, geupaéh ukeue, geupaéh eungkôt, geusambai eungkôt-eungkôt, geubungkôh, geumeujak u kota, geujak seutôt aneuk. Di kutika mak Alqamah trok u kota, geuthok-thok pintoe Nyang buka pintoe kon Alkamah, tapi peurumoh Alkamah. Meunyoe bahasa geutanyoe ikheun lé peurumoh Alkamah, lam jamaah hana péng micah. Dianggap ibunda Alkamah adalah tukang buka seudeukah. Geubalek keu Alkamah ie mata roh meubrok-brok, geubeudôh geuwoe gampông. Lôn koh-koh ceurita, karena nyang keuneuk peugah kon nyan. Di saat Alkamah keuneuk meuninggai, neubeudôh Amirul Mukminin. Biasa, meunyoe geukeundaki ngon Amirul Mukminin, nyan brat keu Saidina Umar. Neubeudôh Amirul Mukminin neujak pintat Alkamah nyang keuneuk meuninggai. Geukheun bak geupineuk Alkamah, takheun Alkamah lagée lôn kheun, "La ilaha illallah." Alkamah di ateueh ulée hai tem kheun. Neubeudôh Amirul Mukminin neujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, Alkamah lôn peuintat hai tem ucap lagée lôn yue ucap." Langsong neukheun lé Nabi, "Mantong udeb dua ureuëng chik Alkamah." Neuteuôt lé sahabat tersebut, "Hana lé bandua, ya Rasul, tinggai sidroe teuk ibunda. Beudôh gata jak bak ibunda Alkamah, yue jak ibunda Alkamah deungon bak ulôn." Neubeudôh mak Alkamah neujak bak Rasulullah. "Wahai ibunda Alkamah, coba ceritakan bagaimana kehidupan Alkamah." Neupeugah lé mak Alkamah, "Ya Rasulullah, Alkamah aneuëk lôn nyang paleng sayang keu lôn, ya Rasul. Alkamah aneuëk lôn, aneuëk nyang paleng lôn gaséh, ya Rasul. Alkamah ibadah luar biasa, ya Rasul. Tetapi, ya Rasul, semenjak Alkamah meukawen, Alkamah melupakan lôn luar biasa. Hingga ie mata nyoe roh sabe teuingat seudeh, weueh that-that keu Alkamah. 9 buleuen lôn kandong Alkamah, ya Rasul. Watée lôn peulahé Alkamah taruhan nyawa. Rela lôn teundeuk droe demi Alkamah, hana lôn pajoh sapeue keudroe demi Alkamah. Begitu rayeuk Alkamah, lôn keubah Alkamah bak keuluwarga. Rata teumpat lôn jak tueng upah keureuja, lôn mita péng demi lôn didik Alkamah. Tapi weueh that-that até lôn, ya Rasul. Semenjak Alkamah lheueh meukawen, pakon Alkamah dilupakan lôn. Seudeh até lôn, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Wahai ibunda Alkamah, maukah engkau memaafkan kesalahan Alkamah?" "Ya Rasul, kan han lôn peumeu'ah, ya Rasul. Beurat rasanya, ya Rasul." "Meunyoe memang beurat neupeumeu'ah dosa Alkamah, neupeuidin keu ulôn, lôn tumpôk saboh tumpôk kayée. Bah lôn teuet Alkamah ikeue mata droe." Nyang keujeuet Abu abang lôn, nyoe ureuëng inong nyoe. Ma tanyoe, sibrôk-brôk aneuëk, sijeuheuet-jeuheuet aneuëk, sipaléh-paléh aneuëk, sikureueng-kureueng aja aneuëk. Nyang namanya ma, siksa terhadap aneuëk han sanggob mak kalon. "Ya Rasulullah, bék neusiksa aneuëk lôn ikeue mata lôn, ya Rasul. Han sanggob lôn pandang ata nyan, ya Rasul. Meunyoe meunan, ya Rasul, uroe nyoe, ya Rasul, demi keumuliaan droe, ya Rasul, lôn peuamphon dosa Alkamah." Bak rumoh Nabi geukheun ampunan dosa keu Alkamah. Alkamah ipat di rumoh droe secara spontan mengucap kalimah la ilaha illallah. Nyang keujeuet bék coba-coba peutuwoe ureuëng chik. Nyang keujeuet amalan nak mudah rezeki lôn bi bacut malam nyoe. Lheueh seumayang Maghrib, neuistighfar peuet goe. Lheueh istighfar neuiringi, "Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. Peuet goe setiap lheueh seumayang Maghrib, geubuka pintoe rezeki lé Allah lebar-lebar, rezeki dimeusak-sak itamong. Kenapa? Kita mendoakan keampunan bagi orang tua. Nyang keudua, tabuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng chik, tatôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng chik. Kiban makna? Itanyoe tinggai inoe jiôh ngon mak, mak ipat i Teumieng, mak ipat i Bireuen, mak ipat i Banda. Cok HP ban beungoh telepon mak, telepon ayah. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam, peue na, Neuk?" "Mak ho, Ayah?" "Na nyoe pat." "Sehat, Mak?" "Sehat, Ayah." "Alhamdulillah, Neuk, sehat. Mak, lôn jak keureuja, doa keu lôn, Mak." Gét aneuk. Beudôh jak keureuja. Eunteuk seupôt telepon lom, lagée nyan cit. Gét. Tiep uroe lagée nyan. Meunan kheueh meunyoe gampông teutoe, tajak keureuja kantô, sambilan tajak kantô, tajak meukat, sambilan jak meukat, jak ilée bak ureuëng tuha nyan nyang tinggai di urat teuk nyan. Com jaroe, woe kupi, jok ruti, jak keureuja, insya Allah. Meurumpok rezeki barakah. Kenapa? Terbuka ridha orang tua ban mata uroe beungoh. Geutanyoe hana uroe nyoe, ban kana peurumoh ka tuwoe gurông syiek. Jak barang gaho, jak u banda, teutawan di banda kon ma teutelepon, awak inong telepon. Dek, peue na hawa na abang bloe? Dit nyang telepon mak, mak, peue na hawa na mak, lôn kuwai banda mak, peue kubloe tapé mak, peue kubloe keuripék saré mak, dit kon hana, dit tapi rab-rab hana. Leubeh cinta teuh keu peurumoh. Dan lôn peuingat malam nyoe bak droeneuh ureueng inong nyang na i gampông Blang Pulo. Droeneuh nyang jeuet keu peurumoh kamoe. Bék jeuet ngon seubab droeneuh kamoe durhaka keu ureueng chik. Lôn ulang lhèe goe, bék gara-gara droeneuh durhaka kamoe ngon ureueng chik. Bék gara-gara droeneuh durhaka kamoe ngon ureueng chik. Beujeuet droeneuh keu peurumoh kamoe, neupeuingat kamoe beutingat meukeue ureueng chik. Peurumoh nyang berakhlak, Abu deungoe keunoe. Meunyoe na mantong lagèe nyan peutimang, meunyoe hana meudalil. Ka jeuet udah. Peurumoh nyang berakhlak leubeh-leubeh teutrok uroe mak meugang. Cukéh ayah. Ayah, na lôn mai. Ka lheueh ayah bloe ongkot sie keudeh keu mak u Bireuen. Alhamdulillah ka lheueh ka jeuet. Ayah, ka lheueh ayah bloe ongkot sie keu mak gohlom, pakon ayah hana péng, ayah preh siat. Na lôn kubah-kubah péng pat ayah, 20 ribèe, 50 ribèe. Ayah, nyoe pat péng ayah, ayah jak u pasai, ayah bloe ongkot sie, ayah kirém keu mak. Peurumoh nyang berakhlak. Pakon lôn peugah meunan, han neurumpok meulakoe ngon lakoe nyan meunyo hana ureueng tuha jih. Han neurumpok éh ngon lakoe nyan, han neurumpok manök ngon lakoe nyan, meunyo hana ureueng tuha jih. Droeneuh bangga lakoe droeneuh uroe kepala sekolah. Droeneuh bangga lakoe droeneuh pak camat. Droeneuh bangga lakoe droeneuh pak geuchik. Droeneuh bangga lakoe droeneuh dosen. Droeneuh bangga lakoe droeneuh jeuet keu toke-toke uroe nyoe. Hai, nyang olah lakoe droeneuh berhasil meunan buet droeneuh peue buet ma geuh. Nyang keujeuet droeneuh kon cok-cok untông dah mana ya kan. Nyang keujeuet mak meutuwah, bèk nak tham-tham kamoe lakoe woe bak ma mu. Watèe mujok keu mak, bèk nyak peuhitongkan ladôm na lakoe yo keu peurumoh, lheueh ditransfer péng keu peurumoh, nyan ling-ling ling nyang keu payah priek boh nyoe kuwoe. Nyan ban ukuran meutre paléh peurumoh. Tapi ka peurumoh indoi tenda nyoe. Indoi yakin meunyoe peurumoh dong tufak nyoe. Oh, yo tahu. Ladôm na meunoe, iya keu peurumoh lagèe iya keu dim. Ho teuma na lôn ya. Ilôn sak nyoe kan lôn beudôh suboh, lôn seumayang suboh kobra lôn deungon keumah lôn. Nyoe inoe lheueh bu beungoh di tangan lôn nak woe keudeh tau jeunieb, lôn nak woe keudeh umur du saya tahu mak ya. Ikheun lé peurumoh, ayah bèk neuwoe, keunan seu si kakak. Mamak ka pergi kantor. Si kakak tinggal ma ayah. Minggu dan ayah woe. Singoh ingat uroe minggu keu beukawoe. Geulakèe keu mata hana pun lôn woe, ya, si kakak lôn woe keudeh. Lhèe goe geulakèe depan dia. Hai. Neupiléh lôn, neupiléh ma. Nyan. Meuseu na peurumoh droe model nyan, meunoe cara jaweueb deungon keunoe. Hai. Pajak kacang glak keu hai kah. Na teuingat keu jameun watèe lôn kumpôi ngon kah. Kah kucok ilôn ikubah lé idolah bak keudè parék, na teuingat keu? Dan ilôn malam nyoe teukeudi hana kah, na susah aku hana aku. I Fitri mantan lôn jameun ka janda isi. Walaupun na sotong dele, meureutak nyan hi sotong dulu. Tapi tetap nyan tapeugah, bèk mangat-mangat mantong ya atu-atu di peului. Nyan bèk meunyan ladôm hana ureueng agam. Neupiléh lôn, neupiléh ma, keubeutulan peurumoh le gaji. Moto taék ata peurumoh bloe, nyan dong jeuet tupat di manoe. Lôn piléh gata. Nyan meuseu na agam lagèe nyan di Blang Pulo. Meuseu na agam nyang iya keu peurumoh, nyan neukoh agam-agam neujok kasèe. Pat mak turun lahé. Sikureueng buleuen rambong tuleueng gata neubalam kandongan. Sikureueng buleuen taduek lam kandongan. Nyawöng tarohan, anco badan watèe neupeulahé gata. Limong boh ié nyang na bak ma hana soe bayeue, beukaya neuh that, beutriliun that neuh péng. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watèe meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ié susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak nyang ro, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn jalan keubaikan, ya Allah, neupeutunyok aneuëk lôn, ya Allah, neupeumalém aneuëk lôn, ya Allah, neupeulewat PNS aneuëk lôn." Ié mata nyang ro nyan soe keuneuk bloe? Nyang keulimong, ié mata nyang ro watée tasakiti, soe keuneuk bloe? Nyang keujeuet bék coba-coba langkahi ureuëng syik tidak, takkan pernah bahagia. Keujeuet uroe nyoe tanyoe tageulakée lé mak, sebagaimana jameun SD nyoe meunoe jaroe, SMP meunoe jaroe, SMA meunoe jaroe, jak kuliah mantong meunoe jaroe. Kadang-kadang ban-ban meukawen sithon 2 thon mantong meunoe jaroe. Mak bibeuet hari. Mak bipéng, lungkut. Mak bipéng, pipeuet siat. Mak bipéng, pipeuet mak niat. Mantong talakée bak ureuëng syik. Coba uroe nyoe tanyoe ka jaya ka na péng, pernah tidak tiep beungoh lagée nyoe keu mak? Jawaban tidak. Nyang keujeuet, ho gata peurumoh, peuingat lakoe. Ayah, ayah 15 thon ka ayah meukawen ngon lôn. Sabe ayah pakat jak lôn pajoh miseue, ayah pakat jak lôn pajoh nyoe, pajoh jéh. Ayah, singoh beungoh, ayah sôk bajée, lôn ék moto ayah, beudôh jak cok mak, taba mak u pasi, tapajoh bakso. Ya, cit peuingat. Ayah, sabe-sabe ayah ba lôn Medan bak mall bloe bajée. Ayah, peuék mak bak mall. Mak jak bak mall. Oh, binatang mall nyan. Benar lah kira-kira. Bahkan pengorbanan ureuëng syik luar biasa. Poma tanggong sibungong meudu sithon, poma hana mangat bu. Neuduek neudang ngon neuék, poma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa poma ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa poma ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak. Boh yuem jasa ureuëng, woe bak thon pembahasan geutanyoe. Lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, maka bék tamemutuskan tali silaturahmi, leubeh-leubeh deungon ureuëng syik. Koh meunan. Nyang keudua, nikmat lahé Nabi Muhammad. Nyoe droeneuh ureuëng inong nyang teuduek-duek yup tenda. Na nyang ka jeuet keu guru, na nyang jeuet keu bidan, na nyang jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh. Pokoknya jadilah perempuan yang berkarir. Hai, yoh goh lahé Nabi ureuëng inong hana yuem. Yoh goh lahé Nabi ureuëng inong hana hareuga. Awak jahiliyah begitu lahé bayi, ideungoe su kukuak, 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 ijak ipeutoe. Ikalon meugantung keu kon. Meunyoe meugantung ikubah agam. Meunyoe hana meugantung beutina ipo. Muphom nyang meugantung nyan muphom? Oh, terus. Icok aneuk miet bayi nyang inong ipéh bak-bak kurma maté, teumasuk Saidina Umar nyang tanom aneuk dara. Geutanom aneuk dara pakon, aneuk inong hana jeuet taba lam prang. Aneuk inong jeuet keu aéb keuluwarga. Teunyata beunar peumikiran jahiliyah. Uroe nyoe nyang malée keuluwarga le buet aneuk inong peue le buet aneuk agam? Watée cewek nyang hamil aneuk inong peue aneuk agam? Nyang lahé aneuk bajeueng aneuk inong peue aneuk agam? Nyang malée aneuk inong peue aneuk agam? Nyang bangai aneuk inong peue aneuk agam? Carong. Maka jahiliyah ipoh, tetapi lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga ureuëng inong begitu mulia, ureuëng inong begitu berharga, ureuëng inong han geubi deuek-deuek lam agama, ureuëng inong han geubi deuek-deuek, oi, han jeuet deuek-deuek peurumoh. Cucu pap lé. Pikir bola kasti ya. Ah, han jeuet bola kasti, han jeuet gasa-gasa tu peurumoh. Nyang pakat, ureuëng inong nyoe makhluk nyang le. Ureuëng inong nyoe makhluk ha. Alias jin. Tapi nyoe jin tu. Göt tapakée kupiah, tapakée reudak, tajak lam pasai, itu meureuek reudak di jin nyan. Taikot bajèe, "Ya Allah, ya Rabbi," leudak muka, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah," ka jih lom likot. Ka buka, "Astagfirullah, ya Allah," brat lom likot. Ya, nyang keujeuet bahaya. Ikamoe lakoe meukeubah péng lam keh, tinggai 20 ribèe, 30 ribèe, sabe-sabe ka deuh. Takeubah péng sijuta, oh, 200 ka deuh. Ipeugah lé ma namiet, "Kana tuyul." Titi tuyul. Hai, tolong kheun jén na beungèh. Anda tenang, kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Tak jén-jén ke? Ureueng inong, ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, meunyoe meunan, payah tabuktikan cinta tanyoe keu Muhammad, sayang tanyoe keu Muhammad. Lôn tanyong bak ureueng inong gampông Blang Pulo. Hebat tanyoe beureukat Rasulullah. Hayeue tanyoe beureukat Rasulullah. Meuharga tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Jeuet-jeuet lamé teumeuhai beureukat Rasulullah. Blang Pulo padum pasaran? Duh. 20. 25. Siap kalau ni. Umi, nyoe jameun hana peunak peuteun lé 25. Teuma hai. Itu meu'éh yub rata. Si manyang wai tadi tu. 20 manyang, kau kena pegawai. Aneuk muda, at buet. Kadai ukur kena wai pi dia. Nyoe malam nyoe deungon makanan jodoh ka cocok. 8, 8.5 tulak dia. Ai, buka anda keudua. Inoe murah jeulamé nyang meukawen kamoe. Watèe mita péng keu soe meudok péng kamoe, kon keu peurumoh meusti. Watèe kamoe ka meukeureuja na péng meubloe méuh keu soe, keu soe, kon keu peurumoh meusti. Kecuali teuka le-le that méuh, barô meusok bak laén saboh teuk. Inan bicara kon jeulamé, peue cit hebat tanyoe beureukat Rasulullah. Lôn neuk tanyong, ureueng inong Blang Pulo na sayang keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Di barangkasoe nyang cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu, na tom neumeuseulaweuet? Cit tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Tahan. Bagah, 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 bagah. Hana? Hana? Hana teuntông. Hai, nah, alhamdulillah, peulom nyang na bergabung lam zikir selawat Asy-Syifa. Ya, teutuboh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Nyan nyang na meuseulaweuet, nyang keujeuet lôn peugah malam nyoe. Pakon tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Nabi Muhammad luar biasa jasa ngon geutanyoe, oh. Maka Abu, ureueng le meuseulaweuet 1000 goe meuseulaweuet siuroe, han geupeumaté lé ureueng nyan meunyoe gohlom deuh syeuruga keu ureueng nyan. Kon jai 1000 goe Teungku. Ha, meujan dua. Hai. Meuseulaweuet bèk boh irama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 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 Sijeuem 800 goe seuleusai. Kecuali beu. Watèe uroe kiamat teungoh nyang bantu umat Nabi Muhammad, tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, syafi'ni." Hai Nabi Adam, nèk kamoe, Nabi syafaat keu kamoe. Peue geuseuôt? Nafsi, nafsi. Kana geukheun-kheun jameun bak meuseulaweuet meuseujid. Seutia that-that Nabi Muhammad. Na deungoe tak? Ata kheun laén dah peugah. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paling seutia Nabi Muhammad, maka mak beubasah babah deungon magun meuseulaweuet nyan teungoh. Teungoh beungoh, teungoh kulah-kulah bu meuseulaweuet. Cit beurangkasoe nyang peuudeb majeulis seulawat. Meu'ah cakap lôn teulat jak tanyoe bak rumoh Teungku Haji tanyoe na zikir. Baca zikir jameun. Apabila bak teumpat tanyoe na majeulis seulawat, Ya Nabi, salam alaika. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul. Salatullah salamu, na majelis shalawat. Beuyakin Rasulullah dan malaikat hadir. Toh tanda trok Nabi bak rumoh tanyoe, toh tanda trok malaikat. Teungoh-teungoh keuadaan sibok ngon seulaweuet, tiba-tiba ipot angén nyang begitu leubeh meudalam sang-sang lagée na ureuëng pruh lam tuleueng pha. Saboh. Nyang keudua, seakan-akan lagée na bayangan asap, padahai kon asap sang-sang. Nyan tanda-tanda nyang neupeugah-peugah lé para habaib, lé para ulama. Nyang keujeuet, droeneuh beubasah babah ngon meuseulaweuet. Magun meuseulaweuet, singoh beungoh ceuloh geurupu. Cing. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bungkôh bu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Bu meurumpok pulah, seulaweuet meurumpok. Pasoe sinyak lam ayôn meuseulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Sinyak teungeut lakoe meurok-rok. Bit sit teungeut sinyak, iyah teungeut, ayôn siyah teungeut. Oh saibang, oh saibang, oh saibang, hana lôn tuoh lé. Lakoe juga. Jeuet beuleu meuseulaweuet. Ureuëng syiek lôn, woe lam bak sot abang nyoe. Kadua nikmat lahé Nabi Muhammad. Bunoe lôn tuan peugah lôn kok onang. Tanyoe geuyue meuseulaweuet keu Nabi, meurumpok syafaat bak Rasulullah, peuet droe ureuëng, peuet macam model ureuëng. Umi deungoe beugöt? Ureuëng nyang mudah meurumpok syafaat Rasulullah peuet model. Nyang peurtama, nyang tem meuseulaweuet keu Rasulullah. Pakon deungon meuseulaweuet meurumpok syafaat? Karena manusia yang paling neugaséh lé Allah, manusia yang paling neusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Dan di kutika tanyoe meuseulaweuet keu Nabi, Nabi geupandang geutanyoe. Watée Nabi geukalon geutanyoe, maka nama tanyoe meu-uke lam até Nabi. Watée Allah neuplè rahmat ateueh Nabi, roh rahmat keu ureuëng nyang na lam até Nabi. Nyang peurtama, meurumpok syafaat ureuëng nyang tem meuseulaweuet. Nyang keudua, Astagfirullah. Beuka, oh. Kena. Nyang dah anggah sama ni. Udah kena, kabeh anggah, anggah balik. Anda dengar ya? Nyang keudua, ureuëng nyang meurumpok syafaat bak Rasulullah, ureuëng nyang tem meukhanduri. Singoh uroe tanyoe tameukhanduri. Lôn peugah ceurita meukhanduri bacut ureuëng agam, deungoe keunoe. Bèk tangieng-ngieng cit. Taloe nyoe sambông hôi. Akai-akai di nyoe ada. Kira aku mana ni aku dah ada. Hai, maksud jih, mantong dah. Nyang keudua, nyang lakèe meu'ah Tuan Haji, nyang tem gampông nyoe ka panoe Tuan Haji Mursyid. Teungku dakwah anco lé malam nyoe, anda pernah anco lé nyoe Teungku. Teungku jawab, Teungku anco jawab. Nyang keudua, nyang tem meukhandu. Jameun di nanggroe Basarah, nan teupat nanggroe Basarah? Hana teupat. meukaduek. Nyan deungon soe kamera jeuet Allah ke TikTok. Panik gak? Panik gak? Duduk, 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 duduk. Duk, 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 duk. Bèk woe, bèk woe, bèk woe. Umi, hana peue-peue teukeudi ma apui, kana apui listrik, inan hana peue. Hana peue na lôn ba ngon lôn, ngon lôn nyan awak muphom son. Tupir lôn. Meukaduek ju, duek ju. Hai lé, hana buah nyoe. Ha? Khauri, ya? Hebat khauri, tak dengar. Maka, di nanggroe Basarah na sidroe aneuk muda, buet aneuk muda nyan tukang kueh-kueh lueng, tukang peugleh-peugleh gon. Sehingga watèe meuninggai aneuk muda nyan, hana ureueng jak u rumoh, hana ureueng seumanoe, sampai sapeue-sapeue tan fardu kifayah. Tiba-tiba, ka cot uroe gohlom trok ureueng, mi meusu di langèt su dudoe. Ya ahlul Basarah, ihdharu wasyhadu. Hai ureueng nanggroe Basarah, beudôh gata mandum, jak gata saksikan jeunazah nyan aulia min auliaillah. Nyan jeunazah nyan daripada wali Allah. Barô geubeudôh ureueng gampông Basarah, geujak seumanoe aneuk muda nyan, geujak peukafan aneuk muda nyan, geujak seumbahyang aneuk muda nyan. Dudoe geuseumiyueb, lheueh geuseumiyueb, eunteuk malam, ban saboh gampông ureueng Basarah geumeulumpoe keu aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan teungoh idang bak pintoe syeuruga, teungoh ilambaikan tangan keupada ureueng nanggroe Basarah. Geubeudôh ureueng lam lumpoe geutanyong, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai anak muda, dengan apa engkau dapatkan ini fadilah? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bi ta'dhimin maulidin Nabi." Deungon kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Teunyata nyang udeb aneuk muda nyan, asai ka itamong 12 Rabiul Awal, bajèe aneuk muda nyan lagak, luweue lagak, pakaian rapi, pakèk minyeuk wangi, iboh péng lam kéh ho nyang ijak ibak péng, pat na mantong ureueng teuh meurumpok dimeuseudeukah. Itu sabab anak muda tersebut menjadi aulia Allah. Nyang keujeuet lôn kala aneuk muda gampông Blang Pulo malam nyoe geukalon lé Nabi. Asai ujeuen prak pruet cok tenda, ipeudong tenda, luar biasa perjuangan. Insya Allah, tanyoe akan geupantau lé Rasulullah. Amin. Mandum kuah na geubayang. Bèk la'an geutanyoe nyang ka Islam. Abu. Abu. Aha, Abu Lahab. Abu Lahab seunang até lahé Nabi Muhammad. Lam riwayat Abu Lahab pré adeuk kubu malam Senin. Hana seumayang Abu Lahab, kon Islam. Itanyoe ureueng Islam, cuma tinggai seumayang sigoe-goe. Pakriban teungku, ibateuh Abu Lahab bacut. Nyang pokok jih geubri syafaat lé Rasulullah karena cinta keu Rasulullah. Nyang keudua, meurumpok syafaat ureueng tem meukanduri, nyan lôn peugah bacut teuntang khanduri maulid. Syarat khanduri maulid, nyang peurtama beuikhlas. Na ikhlas nyoe, Umi? Beutôi. Soe le neusie manok potong ngon manok gampông? Hai kon hanjeuet sie manok potong. Inong iya teuh peusie manok mirah. Nyan manok mirah meunyo neusie keu khanduri maulid, meunyo hana paih geutagun ngon silop Swallow, meungakap silop Swallow. Nyang peurtama beuikhlas, nyang keudua khanduri maulid bèk pakai ata hareuem. Bèk neujak khanduri maulid watèe neuramah santan keu kuah ka boh uri lampôh gob. Alah lawét nyoe ka hana model meunan lé, ka model dumpeue bloe keudè. Bèk neupakai ata hareuem, bèk sampai neujak khanduri maulid ngon péng sabé, ya. Nyan ho teungku-teungku imum kati-kati meuseujid. Tateupeue sigam nyan sitoke leupie, ya. Itelepon, "Assalamualaikum, Khatib." "Waalaikumsalam." Macam Maulid, insya Allah, uroe Minggu, tanggai 31, ka beureh leumo bak lôn saboh, bèk tueng. Nyan leumo leupie, dan jagun hana masak. Meunyoe tateupeue rasai jih nyan buet, hana tateupeue, tateupeue na useuha bukan. Hana tateupeue leubeh banyak cok ju na buet. Laén na lom. Nyang keudua, bèk pakai ata hareuem lam khauri Maulid, bèk pakai péng riba. Na toh neucok péng riba? Hana. Péng bank keliling rentenir nyang iwet-wet lam gampông ngon Honda Revo di uroe na neucok? Hana. Bit? Beutôi? Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Meunyoe memang beutôi, alhamdulillah ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, bak geuduek bèk jeuet geubeudôh. Na neucok? Alhamdulillah. 5 thôn ka kuat dakwah, baru malam nyoe hana cok péng meutuwah nyan. Ku seunang lôn. Ku galak lé ureueng droeneuh. Makin keu bu, makin keu galak lé. Hai, nyang geukheun péng riba cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Nyang mana peuleubeh 100 nyan kon leubeh ata i luwa akad. Peuleubeh lam akad, nyoe lôn peutang péng keu gata 1 juta, bayeue lam tempo 5 buleuen. Sibuleuen payah bayeue 210 ribèe. Sama dengan 5 buleuen kan 1 juta 50 ribèe. Nyan 50 ribèe nyan riba. Teutapi teupeutang péng, mutang péng 1 juta, bayeue 1 juta. Geutanyoe watèe tajak pulang péng gob, tacok péng 1 juta, nyoe pat pakwa péng droeneuh 1 juta, tacok laén langkeh 50 pakwa, hom nyoe pat jih iya. Nyang geuyue Nabi, pakon nak seunang até ureueng meunyoe model nyan cara mutang beumeutuwah lom, ukeue gohlom teulakèe kai mutang lom. Nyoe teuh tanyoe siglai. Jadi mutang sabé-sabé hana bayeue, meuntreuk-treuk, meuntreuk-treuk, meuntreuk-treuk. Ya, maka bèk pakai ata hareuem bak khauri Maulid. Alèh nyan bak khauri Maulid bèk na buet hareuem. Dah buet hareuem, bèk meuadok inong-inong agam bak teumpat Maulid. Teungoh khauri Maulid nyoe inong na neumé meudike, neumé meudike leungiek meusu. Ireunong ku hawa nyang keuneuk beudôh jak bah HP jak kamera. Ureueng agam inoe, ureueng inong inoe, ka meusapat-sapat meuking-king bahu hanjeuet nyan. Ka meupèh-pèh, meupèh-pèh, ka meupèh-pèh ka mantan jameun. Eh, Bang Paudi kau. Kau mak jaroe apa nyan, wah? Trép ka Jakarta ka. Nyoe jaroe hana puléh lé. CLBK bak meulasah. Nyoe lôn peugah bacut. Uroe nyoe le that-that buet hareuem ka bak khanduri, leubeh-leubeh bak uroe pesta. Ureueng kaya, lôn kalon, tapi hana mandum. Leubeh ureueng kaya tu. Asai ka pesta, kamoe agam kacok, kacok bajèe itam nyang rayeuk aneuk. Pakai ijak untuk, nyan hana masalah. Nyang masalah kon keu ureueng agam, keu ureueng inong. Beudôh jak bloe bajèe, bajèe ija keubaya nyang warna wardah. Atau warna kuneng-kuneng bacut. Jak cok seragam model duyung bandum. Jilbab cara pakai jih nyan ho sawa. Nyoe inong hana jilbab. Ka jeuet lah nyang pakai-pakai bajèe pijuet ruet. Sare hana buku. Hana teuingat gob nyang kongkon. Nyoe nyang pakai bajèe nyan badan bacut tahong ngon Syahrini pagi ya. I ureueng jak pesta teuh bajèe bu ka labah na idong bajèe dong. Ya Allah. Na idong dia. Bahaya teuk nyan maksiat. Nyoe hati-hati. Dan nyang keudua, maksiat bak teumpat pesta nyang ka deuh nyata. Linto barô ngon dara barô rata-rata tanggong lalu. Sabar kon. Cit duek jaroe, sabar kon. Pakah hana teunang leuho, hana sop, hana sop kuwilin. Saboh, itu dosa. Nyang keulhèe, yah linto barô, ma linto barô. Ataupun yah dara barô, ma dara barô, le cit yah hana seumayang. Kon memang mandum, tapi na cit. Nyang lucu kan nyan, gob peukawen aneuk tokoh tinggai seumayang, nyan ka kon. Bak duek-duek peurajamé trok linto barô di Banda Aceh keunoe u Blang Bulo, ha, trok paih Bang Leuho, kadang tokoh amat jaroe, "Persilakan, persilakan, persilakan, persilakan." Ah, nyan ka tulak-tulak terima, tulak-tulak apa kan? Serah terima. Ah, kamoe di sinoe, linto barô ka trok keunoe, beujeuet keu ngon kamoe, hai pencuri beudah, hai peungon. Lalée bak peugah haba nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Seumayang asa. Ya Allah, ka tinggai seumayang, ya, Joko. Di ureueng inong pih nujoh gob gobnyan tinggai seumayang. Ka bak dapu sibuk. Hai, ka takot di peue nyang jeuet jamé kok jai. Bajée ka meulaboh, bacut, keuseumayang leuweuh lé. Alah, ai pike, untuk pada. Ai pike, nuraka ai pike. Nyoe lôn peugah ilôn nyoe, nyoe meukat keuneuk pike keudroe. Nyoe kan? Ah, jujur mantap. Nyang keujeuet meunyoe meunan, bertaubatlah kepada Allah. Ka, dua boh ka ureueng meurambok syafaat bak Rasulullah. Nyang pertama ureueng meuseulaweuet, nyang keudua ureueng tem meukhandu. Nyang keulhèe, ya. Yo, yo. Ureueng agam nyang membimbing peurumoh lagèe syariat. Nyoe tanyoe agam deungoe keunoe. Ata Pak Geuchik peugah meunoe siat, cri. Karena modal meukawen hanya péng. Tujuan meukawen heuet nyang phon sitok jak blah-blah bron. Makanya ancor rumoh tangga. Lôn nyoe, itanyoe ureueng agam, yoh goh meukawen beusiap ileumèe ilèe barô meukawen. Ukuran tanggong jaweueb ureueng agam peurunoe peurumoh ileumèe agama beumuphom, sampoe trok bak halangan peurumoh beumuphom lakoe. Kiban teuhabéh halangan, pajan habéh, detik pajan habéh, beumuphom. Muphom. Lakoe droe na muphom. Pat aja. Contoh, peurumoh ka halangan ka 3 minggu tanyong, "Hai, i gata ka 3 minggu hana habéh-habéh peue?" Hai, lôn yakin na geutanyong. Maksud geupeue laén. Nyoe geutanyong tanyong agama. Pakon hana seumayang-seumayang, keunoe habéh, iseuôt lé peurumoh, "Ayah, that nyoe seupôt." Teungoh ipeudeh peuet di meuseujid, hana lé lôn lôn. Nyan. Meunyoe abéh halangan gata rab Maghrib, sama deungon mantong lam watèe asa. Seulama lôt walau cuma takbiratul ihram, Allahu Akbar, ha, iba Maghrib, sama deungon mantong wajéb seumayang asa dan qada luhur. Teutapi gata nyoe ka Maghrib, beudôh jak manoe. Lheueh manoe, seumayang Maghrib, qada asa, qada luhur. Nyoe wajéb jipeurunoe lé lakoe. Aji mak lôn seuôt siat bandum, bandum, bandum. Beuraya neuseuôt geudeungoe lakoe. Seulama neumeukawen, na tom geupeurunoe lakoe trok bak masalah abéh halangan. Beuraya neuseuôt na tom geupeurunoe. Oh, lakoe, deungoe. Jadi lakoe, lakoe tom. Hai, hana peue meulumpoe bertahan rumah tangga kalau anda tak punya ilmu. Soe peugah? Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu aslun wa sultanu harisun." Agama pondasi. Membangun rumah tangga, agama pondasi. Neumeujak mita peurumoh lagèe lam kitab 100% hana barang. Meunan cit droeneuh, neujak mita lakoe lagèe lam kitab 100% hana barang. Peue cit, udép rumah tangga saling melengkapi, saling menutup kekurangan. Nyan baru mampu menjalankan bahtera rumah tangga. Hai ureueng agam, oi, ureueng agam. Ireuneuh beuneumuphom kriteria-kriteria ureueng inong agar bèk emosi neuh. Nyoe kupeuturi malam nyoe. Sehingga teumono tingkah, oh, meudeh lé. Hana beungèh. Hana ngeunoe. Ureueng inong biasa, biasa, meunyoe muda-muda. Sigoe buleuen sigoe ilham. Sibuleuen sigoe nyan trok masa, masa hana teupeue droe. Muka-muka lagèe boh kruet, tak peukhém hai khém. Sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe. Nyang tanyong kata, oh, ha, meukeurong ka teupeue kheun. Ka trok lom. Jadi tulông mantong hana beban. Saboh. Nyang keudua, ureueng inong le sifeuet binatang bak ureueng inong. Nyoe deungoe lôn tu, lagèe ma, lagèe ma. Kon peugah droe nang bi sifeuet kana keuneuk. Nyan mesti teurimong. Kita hidup harus terima kenyataan. Hai. Nabi Nuh, watèe ka peugah kapai geumita utôh. Meurumpok utôh peuet droe. Geukheun lé Nabi Nuh, "Hai utôh, padub ongkoh peugah kapai?" Iseuôt lé utôh, "Hana payah ongkoh." Peutra cit, "Kamoe peuet kabi dara barô saboh-saboh." Teukeujot Nabi Nuh. Nabi Nuh aneuk dara tok saboh. Kiban cara tajok keu peuet droe agam? Ka han mungken. Sidroe peurumoh peuet droe lakoe han mungken kan? Jameun han mungken, meunyoe uroe nyoe mungken that-that. Maka meupikiran Nabi Nuh kiban geubi jawaban, geutreun malaikat Jibril. Noh, oh ju. Geu'oh ju. Lheueh peugöt kapai, singkat cerita, woe Nabi Nuh u rumoh, teukeujot Nabi Nuh. Beuet droe aneuk dara ka teuduek-duek bak traih rumoh Nabi Nuh, saban hi ban beuet ngon aneuk dara Nabi Nuh. Hana beda, hingga Nabi Nuh hana geuturi lé toh nyang asli, toh nyang palsu. Man pikeran Nabi Nuh. Nabi Nuh na binatang lhèe boh rumoh. Na miong, na asèe, na kuda. Miong hana meuho lé, asèe hana meuho lé, kuda hana meuho lé. Ho ka miong lôn? Ho ka kuda lôn? Ho ka asèe lôn? Hana pike, meukok jih peunikah awak nyoe ngon utôh. Lheueh meunikah ngon utôh, ibeudôh utôh ipuwoe sira barô, dua uroe, lhèe uroe keumudian geuhôi keumbali. Utôh, keunoe, geutanyong sidroe-droe. Hai, teuôt biet-biet. Peurumoh kah kiban? Noh, meunyoe keu lagak, meunyoe keu ruman, hana bandeng. Keu tari lumboi sa. Tapi na akhlak sipeue nyang hana galak. Asai kuwoe lôn rumoh sabe meuinco-inco, meuinco-inco. Ingat Nabi Nuh, nyang meuinco-inco bak pha Nabi Nuh miong sabe. Teungoh Nabi Nuh, eong, eong, eong. Nyang keujeuet na ureueng inong akai, akai minyak. Asai ka geuduek ngon ureueng agam. Teuh beulanja bak ureueng agam, bang, padum bajèe nyoe 500. Alamak, that. Cuti lom keu kakak pre, beutôi langsung pre. Bahaya ya. Miong, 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 miong. Miong. Kon ureueng akai. Bèk lambong. Nyang keudua, gata kiban peurumoh. Peurumoh lôn noh lagèe blah nan lagak-lagak that, tapi keukurangan sipeue, meukhik-khik that. Ada ukée sifeuet kuda. Igata amboi lé kiban, oh, peurumoh lôn. Talo nyang dua. Meunyoe kuthui, ikrek lôn 10 krek raya su jih. Ingat Nabi Nuh nyang kuat mudroe asèe. Nyang ka jeuet na peurumoh lagèe. Oh, ya. Tawoe rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pat teuh lôn éh. Hai, tagosok bajèe dak? Sagai hana gob éh. Asai ka geuh gob, na saja pun. Nyan peurumoh lagèe. Ha, nyan atrek saboh langkah kheun bak peurumoh. Oh, ata lam geurupoh Nabi Nuh. Ha. Jadi aman, tanyoe hana karu-karu. Pakon na kriteria mandum nyang keujeuet lôn peugah malam nyoe. Hai ureueng agam, hai ureueng agam, hai ureueng agam. Droeneuh, bèk nak bangga droeneuh ureueng agam uroe nyoe. Ureueng inong nyoe kon pembantu droeneuh. Ureueng inong nyoe kon babu droeneuh. Geutanyoe ureueng agam meusti meuneurima ateueh kreueh su peurumoh sigoe-goe. Ka seunang dah. Inoe kupeuleueh keunoe, ateueh kupeuleueh keunoe. Ah. Ureueng inong hana wajéb tagun bu lakoe. Ureueng inong hana wajéb rhah bajèe lakoe. Ureueng inong hana wajéb jak bi susu aneuk, hana. Teuingat lôn saboh ceurita watèe masa Saidina Umar. Trok sidroe aneuk muda, hai, deungoe lah. Hai, buhak, ka lheueh blah deh. Geubeudôh sidroe aneuk muda geujak bak Saidina Umar. "Assalamualaikum ya Umar." Hana geuseuôt saleuem Umar, aneuk muda nyan ipeuduek geulinyueng bak pintoe rumoh Umar. Teunyata Saidina Umar teungoh meupaké ngon peurumoh, teungoh geukheun lé peurumoh keu Saidina Umar, pang peung tang teung pang peung lagèe aneuk muda masa konflik. Ibalah lé awak agam. Akap pun dijok. Ibalah lé teuntara. Ibalah lé aneuk muda blang pulo. Tish nyau. Luar, hana deungoe lé, yo. Luar biasa ikheun lé peurumoh Saidina Umar keu Saidina Umar. Maka aneuk muda nyan iteubiet bacut-bacut rab iwoe. Geubuka pintoe lé Saidina Umar. Aneuk muda, keunoe ita. Ho tajak? Umar, lôn jak bak droeneuh, Umar. Man pakon tawoe? Lôn reuncana lôn jak curhat bak droeneuh, Umar. Peurumoh lôn cukôp kreueh su keu lôn. Teuma hana teuntèe kucurhat lé. Peurumoh droeneuh parah lom bak peurumoh lôn. Geuseuôt lé Saidina Umar, "Wahai anak muda, kita laki-laki harus sabar. Le that-that buet nyang tapeubuet tanyoe, tapi iteubantu lé peurumoh. Tabeudôh éh beungoh bu ka masak. Tasôk bajèe jak keureuja kon meurah ka lheueh gosok. Aneuk tanyoe lam saboh-saboh 2 thon ibi susu lé peurumoh. Cibayangkan kiban hék peurumoh. Bèk neupiké hék lé lakoe hana. Droeneuh nyang keureuja bangunan, neukeureuja beungoh poh 10 ka na soe bi ie. Cok uroe na soe bi bu, poh 4 na soe bi ie. Awak nyoe soe bi ie rumoh, ie pula jeuet. Droeneuh nyang duek-duek keudè, asai ka trok ngon ka duek keudè jeuet ie, awak nyoe hôi jeuet. Beuna peungeurtian lam rumoh tangga. Dum na buet geutanyoe nyang peubuet lé peurumoh. Bu ka masak, nyang keujeuet hon lakoe nak bèk karu, neubeudôh éh sigoe-goe hana masak bu, bèk neupeukrôp droeneuh, pakon, alhamdulillah item tagun, sigoe-goe teuh hana tagun, kadang sihèk i, leulah i, pengen istirahat keudroe i, beutamaklum. Oh, teuma bisi. Lôn ayah. Peue ka tangak meunan? Bubat. Anjir meunan. Geutanyoe lakoe bèk ekstrem that. Lakoe beu ekstrem mamè. Bèk ekstrem. Ya, nan dia meunan. Keuneuk peuingat bak droeneuh. Bèk sang-sang salah ureueng inong, tok-tok salah ureueng inong. Hék ureueng inong ngon hék tanyoe beda. Hék tanyoe beungoh takeureuja, cok uroe tawoe taéh meugrong-grong lam kama. Awak nyoe na rumpok éh. Tidak. Lheueh ibeudôh seumayang suboh, meunyoe na seumayang. Uhi muka dah. Nah. Ada teucing awak nyoe habéh. Ureueng inong lheueh suboh na geuék lom. Teh toh, teh toh bak dapu nyoe bukon. Geupeuduek bu lam kosmos, lheueh nyan geu-eu geucok keu kuah, peukuah geubuka keuloka, na boh labu ata Jepang kubah dua boh. Boh labu Jepang, geucok geucroh hai beungoh ala kadar, cok keu masén, cok boh manok dadar croh, beudôh éh sinyak keu teumanoe sinyak, keu tuleueng bu sinyak, beudôh ya intat sikula sinyak, geuwoe teungoh 8, geuhôi ayah-ayah pajoh bu. Sama-sama pajoh bu, watèe pajoh bu sama-sama, watèe rhah pingan ka peurumoh droe. Hai, na tong rhah pingan na koron. Lheueh tarah jaroe, beudôh sôk bajèe, bajèe ka lheueh meugosok, honda ka lheueh ipudeb, beudôh lakoe peutak jak keureuja. Neu-eu, neu-eu buet peurumoh rumoh. Teudeungoe waktu. Leupah droe irah pingan, igom pingan, icok ija lam ember ijak seumeurah, lé seumeurah iteubiet ija di adèe ija, iron broh di halaman rumoh, icok ija ndok isawak bak bahô, isampôh abèe lam rumoh, ibeudôh itamong imanoe, jeuem ka poh teungoh 11, lheueh-lheueh isôk bajèe, poh 11, icok honda, ijak cok sinyak bak sikula TK, bak SD, ipuwoe sinyak, sambilan ipuwoe sinyak, ijak u pasai, ibloe eungkôt, ibloe gulèe, imagun keupeue, iwoe awak nyoe beuna peue pajoh. Ayo. Geutanyoe woe cok uroe pajoh bu, ureueng inong lheueh-lheueh meurumpok éh, hana éh na aneuk saboh teuk paleng ubeut, nyan buet lam ayôn. Éh, éh neuk, éh neuk, éh neuk, éh neuk. Tingoh, tingoh, tingoh geuayôn sinyak, akhé geusok ija, nyan bukon? Ureueng inong kreatif, aneuk lam likot, broh geurôn. Ureueng inong saba teungku, geucroh, geucroh eungkôt sinyak lam likot, akhé geucroh eungkôt. Geucroh eungkôt, tu, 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 cri, teungoh geucroh eungkôt ka itoh ék nyan. Ék geubeutôh eungkôt masa, tu, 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 tu. Aci bayangkan meunyoe roh aneuk bak droeneuh kiban hi. Teungoh neucroh eungkôt, itoh ék kiban hi. Meurumpok hi, neurhong eungkôt jih neutie. Ureueng inong geuayôn sinyak meujeuem-jeuem hana teungoh na bosan tu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Teungeut bagah aneuk muda seudang, teungeut bagah di dalam ayôn. Ureueng inong kurang kan? La ilaha illallah. Apa mau TikTok buyung bro? Ya bukan? Kau kan? Wah, dah apa? Nyang keujeuet putra bèk ilèe peusalah ureueng inong barang kaho. Bunoe hana kutot. Dia peugah-peugah dengan pajoh bu dia hana kutot bunoe. Nyang keujeuet bèk peusalah ureueng inong barang kaho. Bahkan ancô rumoh tangga karena geutanyoe hana pengertian. Ku mengerti udeb, nyang keujeuet mak kan, ilôn ku seunang ku mak na kuak éh dayah na patéh, pas seunang ku. Watèe kubeudôh éh beungoh mi sinyak éh beudôh keunagun bu keudroe ku. Kubeudôh keudroe keudroe ku puyang na kupeugah keudroe, pakon na peunah kuak éh dayah jeuet keunagun bu. Lakoe droe na bu jeuet keunagun. Ilakoe tanyoe keuneuk u hana bu. Teujeuet ié beungoh beumeucéh keulas papa mama ikei éh budi. jadi bukai na meucéh keu bapak mama. Hai, Nabi Muhammad kok manja ureueng. Watèe nyan Aisyah hana geubeuet ié keu Rasulullah. Cuma saboh glah Aisyah. Geukheun Aisyah, "Ya Rasul, lôn jak cok ié lé." "Aisyah, jangan. Nyoe pat na ié gata glah." "Bèk, ya Rasul, nyan ié lôn hana peue-peue." Geucok glah Aisyah jieb ié, geukalon intan teuh bibi Aisyah, inan geutipék bibi Rasulullah. Nyan dum nan manja Rasulullah tanyoe. Hana cok ié nyoe. Glah lôn na bèk abah geubèk khieng dulu. Ijih meunyoe uroe di bèk abah, meunyoe malam hana bèk. Hai, maksud lôn, meusti malam glah abah toto, hana bèk lôn menang lôn. Ya kan? Nyang keujeuet peugah keu hana göt rumoh tangga, pane göt hana saléng peungeurti. Maka udép rumoh tangga saléng peungeurtian. Hék tanyoe lakoe hana teubeurapa ngon hék peurumoh. Muphom? Muphom? Nyan teuh peurumoh ka hamil, itamong 7 buleuen, 8 buleuen, 10 buleuen. Bèk lé jiôh ngon peurumoh. Karena peurumoh membutuhkan belaian kasih sayang suami. Nyoe bukon? Bukan turun, nyoe bukon? Leubeh-leubeh saat melahir, nyan adak jeuet bèk gob ladôm na lakoe geujak bak bidan, idéh luwa geupiep rukok keudroe. Ka deungoe kiban sinyak, "Ho, meuneka lahé, nyang paih muka tu." Di peurumoh ipat lam kama, "Ya Allah, ya Rabbi, wi uneue lam pantai pula-pula bigui. Ya Allah, kita, ya Allah." Katanya lam hale. Ha, rayeuk nyan langsung lam. Ha, beutôi nyoe nyoe. Pada boh sinyak ka. Alhamdulillah, teungku ka peuet. Tapi inong mandum sép hawa, ku agam na boh dra. Adak meudeh teuh meunan beuna roh ureueng agam, ureueng inong teuh operasi, lam kama operasi. Teungku, bèk na peugah, meunyoe operasi hana tamong. Oh, doktor. Bapak, oh, bapak peugah. Droeneuh neupreh luwa, "Bapak piôh, hana pasien droen lagèe nyoe meuhana buet lôn. Jih lagèe nyoe gara-gara lôn. Lôn bagi droen nibak teungoh." Meunan. Ci kheun lagèe meunan. Geutanyoe peurumoh tanyoe, "Ya Allah, Rabbi, teupeue, ya Allah, lakoe lôn, ya Allah. Watèe lagèe nyoe pakon hana gata beureukat sama-sama, watèe lagèe nyoe pakon jroh." Tamong, tamong lakoe duek bak ulèe peurumoh. Ya, neupeue-peue jalan duek nyoe. Hai nyoe. Neucok peurumoh neupéh lam lumueng nyoe, nyoe keudeh u yup tinggai usah bidan. Idon bak kau beutôi beutôi. Kheun bak peurumoh, "Dek, sabar. Ureueng inong sigoe melahirkan duroh ubena dosa. Sigoe melahirkan duroh dosa, sigoe melahirkan duroh dosa." Nyang keujeuet meunyoe ureueng inong carông sabe-sabe cukéh lakoe. "Ayah, mamak dosa jai that. Mamak dosa jai that, ayah." Nyan teuh keu na bumbom. Bumbom. Ya, maka geuduek peugah, "Terus berjuanglah, hai kekasihku." "Mama, ya Papa, tengok wajah Papa. Pandangi Papa jauh lebih dalam." "Mama, ya Papa, I love you, Ma. I love you too, Ma." Mok lahé dia. Yang mana? Maka lakoe hana memberikan kasih sayang. Na hawa lakoe lagèe nyan. Teuma na lagèe nyan. Ah, jauh. Hei, ureueng agam paléh teungku. Peugah-peugah nyoe. Inong lagèe nyan. Inong ureueng peugah nyoe. Nyang keulhèe, nyang meurumpok syafaat, ureueng agam nyang membimbing keluarga nyang benar lagèe syari. Nyang keupeuet, ureueng nyang meurumpok syafaat, ureueng inong nyang taat keu lakoe. Na hawa jeuet ka asoe syeuruga? Oi, na hawa jeuet ka asoe syeuruga? Han tamong syeuruga meuhana rida awak jih. Syeuruga droeneuh iyup telapak kaki suami. Walaupun lakoe hi hana doh bihi. Itam, kribo, boneng. Nyan syeuruga iyup tapak tiga boneng nyan. Bèk nyak hina-hina kamoe lakoe. Piôh-piôh. Lôn peugah saboh cerita, deungoe. Serius? Oke, lanjut. Bak saboh uroe aneuk Nabi, "Ya Rasulullah, na lôn aneuk lôn." Soe ayah ureueng, peue dum deukah? Oh, 12 ka woe. Ka. Itu dia kata inong di awai. Inong hana barang ka dumpoh je malam nyoe, ya? Poh padum dawa? Poh du, asai teuh muphom na saboh bijéh tu. Maksud lôn muphom abah lôn, muphom abah lôn. Kon muphom laén, muphom abah lôn maksud lôn. Maka geuseuôt Nabi, "Aneuk lôn, na sidroe ureueng inong tinggai bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Soe nan? Fatimah hana keubah singoh. Geuwoe u rumoh lakée idin bak Ali, "Ali, suamiku, berikan izin kepadaku ingin kupigi ke rumah Muti'ah." Kheun daripada Ali, "Wahai Fatimah, taba Saidina Hasan keu mahram." Neubeudôh neujak ngon Hasan keudeh bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Seuôt Muti'ah, "Waalaikumsalam. Soe di luwa?" "Lôn Fatimah, aneuk Rasulullah." Neuplueng bagah-bagah. Muti'ah neujak buka pintoe. Watée geubuka pintoe geukalon sosok Fatimah dan na aneuk miet agam bak jaroe Fatimah, neutôp pintoe bagah-bagah, kum geutôp pintoe. Lheueh geutôp pintoe teukeujot Fatimah. "Muti'ah, pakon tatôp pintoe meunan hana peugah sapeue? Hana tapi tamong lom." "Fatimah, lôn lakée meu'ah, hana idin bak linto lôn peutamong ureuëng agam nyang kon mahram u rumoh lôn. Teuma aneuk lôn ka mantong ubit, walaupun ubit nyan kon mahram lôn." Umi, na beda ngon droeneuh? Ah, jujur. Fatimah aneuk miet agam hana tamong u rumoh, aneuk miet, aneuk geutanyoe, yah-yah aneuk miet gob iwoe u rumoh. Meunyoe meunan, Muti'ah ka lakée idin singoh lôn gisa. Singkat cerita, uroe seterusnya geugisa, geuba aneuk geutamong lam rumoh Muti'ah. Geuduek-duek peugah-peugah haba antara Fatimah dengan Muti'ah. Kira-kira jeuem itu nyoe rab 4 uroe. Geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, lôn lakée meu'ah. Nyoe ka 4 uroe, gata bék tawoe. Taduek ju inoe, tapajoh bu inoe. Lôn, lôn jak magun linto lôn gohlom woe." Nyan kiban deungon geulakoe. Fatimah aneuk Rasulullah geukeubah demi takzim keu lakoe. Geubeudôh u likot geujak magun geuhidang makanan di meja. Teuma nyang ka tuwoe lôn nan teupeu. Hana teuingat lôn lé putra geudagun. Sebab trép-trép ka preh teuingat lôn. Maka lheueh geuhidang makanan di meja cukup lagak, karena Muti'ah ka leulah reuôh reuah, geubeudôh geujak u mon geumanoe. Geumanoe geusolek droe geucukôp lagak. Bahasa tanyoe geuboh budak, geuboh lip, geupakèk perhiasan pernak-pernik, baju nyang begitu wangi. Seakan-akan geukheun Fatimah meunoe bahasa tanyoe. Peue Muti'ah keuneuk jak intat dara barô lagak-lagak. Hana trép bak nyan geubeudôh geuduek-duek dua peugah-peugah haba, ka geuwoe linto Muti'ah. Meunyoe bahasa tanyoe pat abah rot geuwoe linto, geuplueng Muti'ah bagah-bagah. Kiban cara bèk lakoe buka pintoe rot, beu Muti'ah buka pintoe rot. Lheueh geubuka pintoe rot, nyang peurtama geutanyong bak lakoe geuh, "Berikan pahala buat aku." Geutanyoe kon, "Peue na neupuwoe?" Langsong geuteugom jaroe lakoe lé Muti'ah geucom. Muah, muah. Lheueh geucom, geugandeng jaroe lakoe, geupeutamong lakoe u dalam sampoe geusumanoe lakoe. Lheueh geusumanoe, leungkap geuboh budak, geuboh meujiôh, geupeusôk bajèe, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geucok bu, geuboh. Geucok kuah, geuboh. Geucok eungkôt, geuboh. Geucok ié rhah jaroe, geupeurhah jaroe lakoe geuh. Kira-kira. Droeneuh, lôn yakin sang mandum na meunan, ka nyan? Nyoe uroe phôn preh nyoe siuroe teuka. Sebab geutanyoe mak meunyoe ban meukawen, ya Allah, aduh. Aduh, murah habéh, untung murah. Maka, lheueh lakoe pajoh bu, neupeungon lakoe, hana neujak duek ngon Fatimah, ngon lakoe geupeungon lakoe pajoh bu, geutamong Muti'ah keudeh lam kama. Trok lam kama geucok sikrek kayèe. Wahai suamiku tercinta, andai kata pada hari ini tingkahku, sikapku tak elok di hadapanmu, masakan yang kumasak tak enak, maka ngon kayèe nyoe neupoh lôn, wahai suami lôn. Abu, abu, hai. Meuseu na peurumoh lagèe Muti'ah. Itugom bak jaroe, icom jaroe, isu manoe, ipeusôk bajèe, iboh meujiôh, iboh budak. Alèh nyan dihidang bu, ipeungon pajoh bu. Tiba-tiba jak cok kayèe ikheun, "Bang, nyoe dumnoe hék beumagun, Bang. Meunyoe hana mangat leupah kayèe neupoh lôn." Hai, kira-kira tapoh meuhan? Nyang keunan teuma ureueng agam digigit. Tapoh meuhan? Ha. Oh, oke, dah. Lagèe jeuet inong pat mantong pidato teutap buri inoe ikeue meunyoe ureueng agam ikeue jadèh tinggi-tinggi dakwah. Hana peue tapanggong lagi, tapanggong bak tembok. Eh, tapoh buhan. Han tapoh, teuma meunyoe model nyoe. Adak hana yue poh gata hambong. Hantom nai rumoh dong sabe-sabe bak keudè dah deh. Hai ho tu. Oh, tempat aku bak rumoh sini. Bak rumoh sini. Na hawa jeuet keu asoe syeuruga? Ék neupeugöt droe lagèe Muti'ah? Tapi droeneuh bèk lé meunyeurah. Keusimpulan bak Muti'ah lhèe boh sagai. Nyang peurtama, tugas ureueng inong peubuta mata lakoe. Nyang keudua, cut takue. Nyang keulhèe, cut aki, sahoe han geujak. Akai-akai keuh han brôk. Pakon lakoe brôk akai, hana lhèe macam nyoe bak ureueng inong. Nyan nyoe Teungku. Oi, nyoe. Ilôn kupeugah bak mi sinyak teungoh dakwah. Ho demi, nalôn mi, lôn ureueng jak-jak. Di Meulaboh sigoe minggu, Aceh Timu sigoe minggu. Man nyang keuneuk mubuet lam sigoe minggu nyang ka thèe kuai lôn. Hai pèng sigoe na dakwah, kubloe jeumoh meunan manyang ka thèe kuai lôn. Na ingin kah lôn goleh hana, meunyo hana lhèe macam ka buet. Kah beujeuet keu tukang peubuta mata lôn. Kah beujeuet keu tukang cut takue lôn. Kah beujeuet keu tukang cut aki lôn. Peue makna peubuta mata lakoe? Percantiklah dirimu secantik-cantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Pakon lakoe selingkuh, teuguwoe u rumoh hi hantu sabe. Diguwoe hék, trok u rumoh meutamah hék geuh. Teuguwoe duduek bak traih kalon, soe nyan? Peue atai silawa nyan, peue atai rumoh nyan? Iôk ka lagèe sarimi maté kompor ka kumong meunan. Ibajèe daster ka mupeuek-peuek ka lhèe uroe, ya Allah. Aci beulagak droe, bibi geumirah, nyoe teuguwoe lakoe bibi hantom mirah. Sabe-sabe cuklat lagèe kontak listrik. Hai Teungku, hana ngon kuku mirah gasien, ku hana li, bungong limeng hana. Han neupatéh jipraktek singoh uroe nyoe seunang até keu bukon. Kira-kira lakoe geuwoe keureuja poh 3 ataupun poh 2, droeneuh beukalagak bak traih neuduek neupreh lakoe luwoe. Hab geuwoe lakoe langsong neucok jaroe. Mah neucok. Nyan sira neucok geu-eu bateue lé. Oh, meujak. Hana, ayah. Lagak dak kau? Neukheun, ayah lôn preh droe. Nyan geukheun lakoe neubuet. Nyang beutôi kau peugah. Nyan ibeudôh seumangat lakoe lagèe boh iték ijo pakai aku bima. Teuglang cot keudong. Seumangat tu. Nyoe hana teuguwoe rumoh teuma hék tu. Nyang keudua, tugaih ureueng inong cut takue lakoe beucarông magun. Uroe nyoe ka seureuba kidée ka sapeue han jeuet lé. Alat bloe ui kui gob, santan ramah gob, dupu-dupu bu gob. Nyang keujeuet seulama na elektronik ureueng inong boh-boh ka. Elektronik cukup unik jinoe macam merek. Hana lé hék aneuk dara tinggai kucek-kucek. Inoe seureuba culok cok. Pih alat culok cok. Takun bu culok cok. Peuseuuem ié culok cok. Peuleupi ié culok cok. Ayor culok cok. Jaéh culok, oh, jaéh cok bah ngon culok cok. Hai nyoe jaéh cok bah ngon culok, culok bah ngon culok. Serba ka canggih nyang keujeuet ureueng inong le beuo-beuo nyoe. Ureueng inong beucarông magun, hai Teungku kon hana lôn magun. Di hana geupuwoe sapeue kiban lôn magun Teungku. Breueh tok, ék tapajoh, tagun bu tok. Mah hana kuah, nyang keuh nyan ureueng inong beukreatif. Beujeuet geuolah ata nyang hana payah bloe beujeuet kuah. Nyang mulai teungoh jipraktek. Kok mangat teuh masak. Pucok keurundong beugeu. Nyang bai timoh wie batang klak-klak alang nyang na. Kok gak kuban. Nyan dua lakoe cok uroe, com jaroe lakoe hana geupo sapeue bèk teuntèe geupeugah keudroe geuh. Hai. Hana rezeki ureueng nyoe. Nyoe cok uroe hana eungkôt ayah, hana peue-peue ayah. Nyang lôn butuhkan kon eungkôt, tapi nyang kuinginkan ayah pulang. Nyang geudong lakoe. Beureukat hantom meunoe. Jadi lakoe amat kaki mamak cok uroe hana kuah, ayah tenang, mamak dah masak. Kuah apa? Pucok keurundong di lemak. Pucok keurundong. Oh, laén bidan. Mah sakét pruet, ayah lambat. Kaméng bak-bak pajoh hana sakét pruet. Ya, tungon lakoe, insya Allah. Nyang keulhèe, tugaih ureueng inong cut aki lakoe, beumanja ngon lakoe. Bèk ban meukawen sagai bahasa lembut, 3 minggu meukawen telepon, "Assalamualaikum, abang, apa abang?" Adapun nyoe ka tolong, "Abang di mana?" "Abang di SPBU Blak Tupat." Pergi nyantai, kata, "Abang pulanglah, adik sendirian di rumah." Hap na aneuk dua boh, pat aneuk. Ikidée, dukong ju dai kée sidroe peurumoh. Nyang keudua, itanyoe lom nyoe ban-ban meukawen ngon teupajoh bu, ya Allah. Bu peuet lam dalam, lam idang, meutamong lam kama. Hana meusu pingan meutik bacut pi. Lé pajoh bu bak abah kamoe na jih, na bu. Kheun lé peurumoh, "Bang, lakée mak adék cok bu." Bina. Begitu na aneuk dua boh han meujak, meujak keudè, abah sampôh meurok ulôn. Apa? Teukeujot kon meunyoe. Meunyoe meunan, udép rumoh tangga kon bak tarit, Pak. Kon bak tarit tubèe nyang patah, kon bak nyang tablah ija nyang meugah. Kon lagèe tabayangkan sang-sang nyoe meunoe, so sweet kon dulu. Nyang keujeuet, nyang keulhèe ureueng inong beumanja ngon lakoe. Lakoe jak keureuja intat, com jaroe, muah, muah. Blah noe com adab, blah noe com beureukat. Hai peue beureukat lakoe lôn, ha. Adak hana beureukat, beureukat cit. Com jaroe, tiep uroe, lajong. Jameun, koi lôn koi. Nyoe com jaroe teungoh kheun bak lakoe, "Ayah hati-hati ya, doa mamak meunan bayi." Jadi lakoe ka habéh. 25 thôn kèe meukawen, bukan beungoh nyoe laén that. Honda keu baju keu meujak bandum. Tinggai, oh, keuneuk meuninggai. Lheueh buet watèe keuneuk buka pintoe keudè, geucok honda geubuta geuwoe lom rumoh. Pakon ingat-ingat. Beumanja. Nyoe hana dia teuka tuha ka saboh-saboh. Makcik éh keudeh keue, abu cik éh keudeh keue. Hai. Hai. Dua-dua. Malam nyoe woe cukéh keulayi. Peugah cerita-cerita jameun. Hai, oh, dia. Na gompak. Tadeungoe aku peugah. Na ingat di jameun? Watèe tameulén-lén dua di likot lapangan bola jameun. Nah, jadi peugah-peugah nyoe. Manja. Ureueng inong nyang tem cok jaroe lakoe, geutem urot-urot, geukalon-kalon, geuurot jaroe lakoe, nyan pahala lagèe neujak u Ka'bah. Neubalek-balek jaroe. Neungieng, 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 neukheun até. Ya Allah. Jameun watèe kong cewek hana ancong nyoe. Ya Allah, lagèe badan teudeumpông. Teuneuk ukèe lakoe itam neukoh, na tom neukoh koh ukèe lakoe. Koh ukèe lakoe. Sayang keuneuk ukèe itam. Pajan gleh ukèe meunyoe pajoh bu kuah sop. Kuah sop putéh tapi itam kuah daripada nyang hom teubiet. Pingan-pingan gleh, pingan-pingan gleh. Ya Allah, ya Rabbi. Ah, beumanja jih keu peurumoh. Nak deungoe. Hana rumoh tangga sakinah mawaddah warahmah kalau bukan saling pengerti. Lakoe beumeungerti hék peurumoh, peurumoh beumeungerti hék la. Idroeneuh mak nak bèk karu ngon ureueng agam, bèk tanyong-tanyong kamoe pat woe. Nyan tanyong kamoe pat woe punca karu. Peue cit tanyong, peue ék. Meunyoe tanyong pat woe, langsong karu. Pat woe, ya. Ka lhèe malam poh 1 sampai trok rumoh. Hana idéh bak keudè. Sidin dong-dong. Sidin teuh. Nyang meudua, sidin teuh. Aneuk Abu Aleman, Abu Aleman teuh. Abu Aleman lam teumpat barat. Nyang teuh. Adék Abu Abaka. Abu Abaka teuh icah lakoe Abu Abaka ma kah. Kira-kira nyoe meunan sifeuet ureueng agam? Ya. Karena ureueng agam emosional. Nyang keujeuet droeneuh jeuet keu peurumoh, abah bèk lagèe abah kilang cok ija. Tanyong lakoe teungoh ayah na hék, hék lôn, peue ie neujép. Nak lôn peugöt, peue jus pokat, jus wortel. Ka peugöt ie teh tarek mantong ka jeuet beudôh jak u likot peugöt ie di peurumoh pih bangai tu dah. Kiban teh tarek nyang na ciriek, geucok teh geuboh lam ciriek, geucok saka geuboh, geucok tanoh geuikat meuguhô teuk lakoe. Nyan, nyang keujeuet mak neuduek di sampéng lakoe, neukeujeuet ie lakoe, neuramah-ramah, neurot-urot lakoe, karena lakoe nyoe hék i luwa, neurot-urot neulakèe meu'ah. Ayah, malam nyoe ayah, neupeumeu'ah keusalahan lôn ayah. Malam nyoe kuteupeu deungon dawa, kusyukur. Kok jai lôn dosa ngon droeneuh ayah. Ayah neupeumeu'ah dosa mama ya. Ka peugah salah lé peugah. Aku tunjuk peugah, hana tunjuk peugah kita peumeu'ah. Nyang peugah ka peugah lé tu. Ayah, nyoe kupeugah jih, ayah. Adak neutrép, nak puwoe keu ma, keu meujeuet, di kupeugah jih nyoe. Na teupeue salah lôn, ya? Aku tunjuk peugah. Hai bangai ka peugah ayue. Kita je ka penasaran deh, cah deh. Na neueu ayah lôn lawét ngon HP. Kupeugah bak droeneuh kumeukat online, pih-pih kumeukat online, maka kumeukat ija. Oh. Maka, ayah, lôn geuselingkuh. Masa, masa, masa. Ngon Ibu Kari bak Tupat Barat. Meunyoe lakoe nyang geuangkat, Adrin. Lhèe buleuen. Lom. Alèh. Lakoe nyang gèt bèk lé emosi. Nyan peurumoh droen ingat taubat, maha mungken mengaku. Cok jaroe peuduek bak ulèe peurumoh, meunyoe beutôi-beutôi gata sadar, lôn bangga gata jeuet keu peurumoh lôn. Yang namanya manusia tetap punya dosa dan salah. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Na keunong meurumpok lakoe lagèe nyan? Mangat that droen. Nyan hai lakoe neupeumeu'ah keusalahan peurumoh, neugeusuek bak ulèe, yang namanya manusia tetap punya salah. Lheueh neupeumeu'ah peurumoh, neuklik droen meuraya. Kok gak akai kah? Lôn kok brok kah? Ka meungaku kah na talakèe udép. Gak that-that akai kah, meutuwah that-that akai kah. Ayah bakal neuklik, beungeuteupeue lé kah, lôn lagèe kah pih. Ikah lhèe buleuen, ilôn limong buleuen ka. Ngon soe ayah? Ngon pembantu rumoh. Sama-sama mengaku salah dapat diperbaiki. Orang nyoe hana keuhireuen teungoh buat media kiban berita. Nyan neumita pembantu rumoh nyang hieng tu beutôi. Bèk na puwoe ureueng gogo-gogo muda meunan sidroe ureueng agam. Bèk neuba-ba ngon ureueng rumoh barangkaho. Meunyoe peurumoh droen mantong hi ureueng, bèk neupakat-pakat jak ngon ureueng rumoh. Kok parah inong lawét nyoe. Habéh nyoe. Nyang buet uroe, ha, ha, ha. Uroe. Lalu duek ke rumah. Update status, perih rasa sakit hati ini. Di komen ada orang, "Kenapa, Bunda?" Dari komen-komen, ikut ke Messenger. Teh ujung. Ka peugah lé bapak, "Izin bentar ya, mamak keluar kota, bentar ke Medan." "Kenapa?" "Ada tugas kantor, ada rapat pusat." Padahai ka rapat pusat, pusat rapat dah boleh. Hati-hati. Oi, hati-hati. Wah, bak that haba geutanyoe bèk meurôh-rôh inan. Jeuem ka poh 12 kureueng 15. Nyoe ka habéh urah dah. Nah, he Nabi Muhammad, nikmat yang pertama mempersatu umat, nikmat yang kedua adalah geutanyoe, ureueng inong hebat berkat Rasulullah, maka meuseulaweuet keu Rasulullah meurumpok syafaat, yang kedua khanduri meurumpok syafaat, yang keulhèe ureueng agam nyang bimbing keluarga meurumpok syafaat, yang keupeuet ureueng inong nyang kadang keulakoe meurumpok syafaat. Nikmat nyang keulhèe lahé Nabi Muhammad membawa agama yang murni, yaitu Islam, agama yang benar, agama. Nabi memperjuangkan Islam cukup luar biasa. Nabi neudakwah 3 thôn secara teusöm-teusöm. Dudoe Nabi neudakwah secara jihar hingga Nabi berhijrah keudéh u Madinah. Trok u Madinah, selesai perjuangan Rasulullah, lheueh neutreun ayat yang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan, dan aku ridha Islam sebagai agama. Ubena para sahabat merasa senang, ubena para sahabat merasa gembira. Pakon? Hana payah lé muprang, Islam sudah jaya pada puncaknya. Akan tetapi, na sidroe sahabat nyang beunama Saidina Abu Bakar. Bak watée nyan neumo Abu Bakar hingga neuplueng keudéh u rumoh. Neujak sahabat nyan seutôt nyan tanyong, "Wahai Abu Bakar, pakon tamoe?" "Wahai sahabat lôn, Nabi neupeugah hana payah muprang lé, Islam ka jaya. Lôn khawatir lé lôn, meunyoe Islam nyoe ka jaya, akan timoh keulompok laén nyang berkomentar tentang Islam. Yang kedua, meunyoe memang nyoe ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, sama dengan ayat nyoe saboh tanda tanyoe berpisah dengan Rasulullah." Nyoe kheueh sahabat neumo ban bandum, hingga singkat cerita, lheueh treun ayat nyan, Nabi tanyoe sakét seulama 18 uroe. Sakét Nabi hana teuéh lam tika éh. Nabi mantong geujak u masjid, hana rubah, hana leumiek, hana leumpu, hana. Nabi sakét cuma demam biasa. Nyang brat sakét Nabi bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, lheueh geuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, pakon Rasulullah gohlom duek masjid?" Neuplueng Bilal neujak bak rumoh Nabi, paih neubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka teusungkur di atas pangkuan dua sahabat Nabi leumah. Peue neukheun Nabi? "Wahai Bilal, riwang lé gata u masjid, sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Yue dong imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe lôn. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh that-that Bilal, lôn sakét Bilal." Neuplueng Bilal neujak peugah bak Abu Bakar bahwa Nabi sakét. Abu Bakar bak geudong rubah hingga pingsan. Watée pingsan Abu Bakar karu lam masjid, maka Nabi geutanyoe paleng sayang keu jamaah, Nabi geutanyoe paleng cinta keu jamaah. Lam sakét Nabi neupangkai lé dua sahabat, neulhuek lé Ali, neulhuek lé Fadal bak dua kitiek Nabi, neuba u masjid untuk jadi imam nyang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum, neumarit ngon sahabat, marit nyang teuneulheueh. Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata ban bandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe uroe lahé lôn dan ulôn akan berpisah ngon gata bak uroe nyoe. Nabi neupuwoe u rumoh, dalam watée duha trok malek mawöt u rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya ahlul baitin nubuwah." Nabi neuseuôt saleuem, neupeugah bak Fatimah, "Fatimah, tabuka pintoe neuh, na jamé istimewa trok bak ayah neuh." Neubeudôh Fatimah neubuka pintoe. Dikala neubuka pintoe lé Tuan Fatimah, neukalon sosok pemuda nyang teudong bak pintoe rumoh Fatimah. Fatimah meukhot-khot, lam seuketika tuboh Fatimah seakan-akan duroh ubena bulée bak tuboh Fatimah, seakan-akan putôh tuleueng ngon tuleueng, leukat asoe bak tuleueng. Nyan dubnan teumakot Fatimah keu aneuk muda nyan. Neuplueng Fatimah keudeh u dalam, "Ya Rasulullah, han lôn teujeuet yue tamong, ya Rasul. Hantom lôn kalon aneuk muda nyan, ya Rasul. Teumakot lôn, ya Rasul." "Aneuk lôn, bék gata teumakot neuh keu aneuk muda nyan. Barangkaho taplueng, barangkaho tajak, akhé keuhidupan gata meurumpok ngon aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan nyang pinah keuseunangan donya. Aneuk muda nyan nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Malik Maut." Geuteupeue lé Fatimah nyan Malik Maut, geuklik ubé raya. Singkat cerita, neuduek Malik Maut atau Izrail bak ulée, Jibril blah uneuen. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah nyang jemput gata. Peu kheueh na idhin bak gata Muhammad?" Nabi neuseuôt, "Wahai Izrail, terbuka lebar pintu idhin Izrail, memang nyoe panggilan Allah. Tapi yang membuat lôn sedih Izrail, yang membuat lôn keberatan bukan aku tak mau berjumpa dengan kekasihku Allah, tapi yang memberat diri ini, wahai Izrail, bagaimana umatku dikala aku telah tiada? Bagaimana umatku? Bagaimana umatku?" Maka neuseuôt oleh Izrail, "Muhammad, takkan masuk syurga nabi-nabi yang dahulu sebelum dirimu berada di syurga. Takkan pernah masuk syurga umat-umat yang dahulu sebelum umatmu masuk syurga." Baru merasa tenang jiwa Nabi geutanyoe. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon tarong ie mata Muhammad? Hana galak meurumpok ngon Allah Muhammad? Hana seunang keu Allah Muhammad? Hana teurimong pisah ngon donya Muhammad?" "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata lôn meupisah ngon donya, tapi ie mata lôn ro ie mata meupisah ngon umat." Singkat cerita, geulakée idin geucabot roh Nabi, watée roh trok bak pusat, Nabi neukheun, "Jibril, hana sakét laén Jibril. Sakét that-that Jibril, teusuet roh sakét Jibril, sakét hingga Jibril geuboh muka geungieng ho laén. Wahai Jibril, pakon tapaleng wajah Jibril?" "Muhammad, han sanggob lôn kalon gata, Muhammad, han sanggob." Umi, Nabi Muhammad jaminan isi syur, tapi mengatakan sakit sakratul maut. Bagaimana dengan kita? Pakriban tanyoe. Singkat cerita, Nabi geuwoe bak Allah bak uroe Senin 12 Rabiul. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbek, bungong ban layek hana soe thèe ka malah. Na Ureuëng nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat ba. Bandum sahabat dum ka tahôi, sare neurok ie mata, langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asadanya. Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Leupah Nabi neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat. Para sahabat neuwoe bak Allah, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam pada ulama akhir zaman. Nyoe seumasa geutanyoe Islam ka bak akhir zaman. Lôn ingin lôn tanyong bak masyarakat lôn nyang ka hadir meuseuôt beukompak. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang neupeujuang lé Nabi jameun? Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang geuamanah lé Rasulullah? Meunyoe nyoe Islam nyoe amanah Rasulullah, di kutika tanyoe uroe nyoe hana tapeureumeun lé keu Islam, di kutika tanyoe uroe nyoe le ureuëng nyang hina Islam, di kutika tanyoe uroe nyoe hana cinta lé keupada Islam, kira-kira Nabi sedih atau tidak? Meunyoe meunan, buktikan cinta kita kepada Rasulullah, hadir majlis ilmu. Hana cara laén cara jaga Islam melainkan dengan beuet. Bil ilmi hayatul Islam, dengan beuet Islam akan hidup, Islam akan bangkit di bumi Serambi Makkah kalau semuanya menjadi pecinta ilmu, hadir bak majlis ilmu, ulak-ulak meulasa. Insya Allah Islam akan bangkit. Takbir. Tapi meunyoe agama ureuëng hana tem jak beuh, hana peumeulumpur. Nabi neupeugah lam hadis laén, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn hana lé Islam, cuma tinggal nama, tidak ada lagi Quran, hanya tinggal bentuk. Peue muphom? Nyoe geutanyoe mandum Islam malam nyoe, tapi sedikit nyang paham tentang Islam. Mantong le ureuëng Islam nyang hana seumbah, mantong le ureuëng Islam nyang hana puasa, mantong le ureuëng Islam nyang peubuet-buet hareuem. Tanda apa? Islam hanya label pada KTP. Al-Quran tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Sinoe deungoe lam puasa. Nyoe hana sie takheun meuseujid tong kota bacut meulasah-meulasah gampông. Deungoe awak beuet di ancong. Tum mum bum mum. Afala ta'qilun. Ci neudeungoe bèk sulet lôn. Jameun rata meulasah aneuk muda malam Jumat meusapat u meuseujid, meusapat u meulasah putai peubuet di imeudala. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Beda jameun malam Jumat ngon malam laén. Tajak meulasah blah deh. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna, aneuk muda barisan depan. Jameun jadi muadzin aneuk muda. Lôn hana muphom meuseujid nyoe. Nyang azan ureuëng tuha apa aneuk muda? Beutôi. Ha? Aneuk muda. Karena teukeudi memang aneuk muda nyang azan, karena nyoe masjid kota, masjid pilihan, payah mita-mita ureuëng azan na lagak. Tapi le lam gampông-gampông mantong ureuëng nyoe ureuëng tuha nyang azan. Teudeungoe geuazan, weueh. Tumit, ya Allah, ya Rabbi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina, nyertak ureuëng azan. Suboh teuga azan kon jaga, tamah teungeut. As-salatu khairum minan naum. Anak muda di depan mantap. Coba anak muda jadi muadzin, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pergi. Cuba ureueng teungeut irama leubeh tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dubna towa icong meuseujid nyan ubé nan su suboh. Nyoe ureueng éh-éh bak keudè-keudè toe-toe meuseujid jaga Tuhan. Tuan ni klo. Lam buleuen puasa anak muda jadi imam mangat Tuhan. Allahu Akbar. Anak muda. Seumangat ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Contoh ha. Bit-bit lam seumayang. Watèe amin beuraya su pakon, teungku imum raya su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ilikot, amin. Nyang dong imum umur 60 batin. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Nyoe paling peugah tarawih nyak suboh, oh, masuk teungoh tuju. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda deungon itu seumayang. Dulu. Oh, kumae ke bawah aja. Ya, musuh lagi mah, lagi mah. Ya. Watèe amin hancô lam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ilikot. Amin. Bagaimana cara menciptakan kader-kader generasi? Didiklah mereka lam agama. Nyoe, alhamdulillah, lewat kekompakan nyang neupeugah lé Pak Geuchik bunoe, lôn sangat dukung, kru seumangat para-para pejuang menjadi tentara Allah. Tapi hana hebat meunyoe aneuk muda gohlom hadir majlis. Peugah peraturan gampông, aneuk muda na aneuk muda di gampông. Gampông Blang Pulo na aneuk muda 100, tuléh nan lam absen, wajéb ék beuet aneuk muda sigoe minggu sigoe. Nyang hana ék beuet, sigoe dua goe teugor, lhèe goe cue nan bak absen. Teuh pesta aneuk muda nyan, tanyoe tokoh leupah tangan ngon keuhidupan jih. Lé peuteubiet NA nyang menikah keudroe. Ci bukan, buktikan mirah. Meunan cit ureueng tuha, i Blang Pulo, na kakak 100, keupala keuluwarga wajéb jak beuet bak 100 droe. Apabila hana geujak beuet, sigoe dua goe teugor, nyoe tapeugah lam peraturan desa, teken keuchik tuha peuet tuha lapan ubé na tokoh teken mandum. Watèe hana geujak beuet teugor, lheueh tateugor mantong cit geupreh, nyoe tanyoe tokoh leupah tangan ngon keuhidupan rumoh nyan. Peu kheueh khauri maté lheueh teumiyueb abéh urusan, khauri udép jak pesta, bak tunangan, peunikah, preh dara barô, preh dara barô, tanyoe tokoh leupah tangan, geukeureuja keudroe di rumoh. Bah keujam uleh, karena negara sudah mengajarkan kita untuk kejam. Kamera apa? Kamu buat lé. Lé mana mah juga orang. Alah merupakan klarifikasi. Meuhan lôn malam nyoe dalam jerji usi. Berarti rumah. Negara kita hari ini sudah hantu belaung. Bahasa Indonesia, negara kita sudah bertai bus. Bertai bus. Nyoe dari siapa? Kata Aceh ke Beron. Nyan kameramen tetrok keunan geukoh ndre bega upload bega. Tadong di awak YouTube ni meutre padé negara ni. Itulah laminan suab judul kok gak-gak judul. Nyan tai komen geutanyoe peudai bantu lé YouTuber limpat nah hana bantu. I komen di YouTube nyan, hana komen juga. Ini hana kenapa kali ni. Nyang keujeuet dakwah kali nyoe hana kudeungoe media dong. Ipeugah media nyang teungku ni ambo nyoe jih lé ambo ka lheueh nyang meuramah kèe. Ijok seudeukah wai ipeugah ambo nyoe, ambo jih. Abéh péng kèe lam penjara 30 juta. Kata Buka abak lagèe na, lagèe na droe buka kakèe Junan. Bukan ureueng saleh-saleh droe, bukan ureueng saleh. Nang wahai, gak tu. Tapi alhamdulillah ureueng bunoe hana buka sapeue inoe. Nyang na geugat tu pun lagèe ikon. Nah, tapi lagèe ikon ka bunoe ka pulang man. Bukai lé kon nyan peureulèe peugah hot teungku kamera, teuh trok keunan dulong koh boh keunan tu. Bèk tapeugah, sabab nyoe keunan edit-edit lah, geupeuék geuh nyan. Na bahasa nyang hana kontrol tanyoe ka ék lam media. Nyang ka jeuet teungku tanyoe, gurèe tanyoe, Teungku Haji Abdul Wahid, pakon geukomen demikian rupa. Dan awak na beungèh ngon Teungku Wahid karena geukomen. Han geupeuék awak YouTube kaya peugah Teungku Wahid péng lam ulèe. Ikah ka mita péng lam ulèe teungku jeuet. Oh, hai gila. Ureueng nyoe tabeungèh lôn keu kèe, sabab lôn kon ureueng beungèh, lôn mak keu kon ureueng beungèh. Dan tabeungèh, kon lôn bunoe lôn. Hana deungoe lé, yo. Wah, wah, Abu, jaga agama, didik generasi beuna lam dayah. Saboh treuk. Aneuk SMP, SMA nyoe neupeugah peraturan beusunggoh-sunggoh keu awak nyoe. Lôn yakin inoe kawasan nyoe, gampông tanyoe na dayah nyang na mondok na kan? Na dayah nyang na bilék. Neupeugah peraturan, SMP, SMA wajéb éh bak dayah, hareuem éh rumoh. Peue manfaat? Nyang peurtama, jamaah Maghrib meurumpok. Lheueh jamaah Maghrib, ibeudôh ék beuet. Treun beuet poh 10, ijamaah Isya. Lheueh treun Isya, ijak bak kantin, na imeubloe-meubloe, imeulang ék. Poh 5 ka geupugoe. Geupugoe poh 5, ijamaah suboh. Lheueh suboh, ék beuet, iteungoh 7, woe rumoh, trok bajèe jak sikula. Dua manfaat. Aneuk tanyoe jeuet keu buet, dayah lam gampông maju. Ci neupike-pike, kiban tapeugah peraturan, bèk na aneuk miet SMP, SMA nyang wét-wét. Jeuet tegur, yah si A tegur aneuk si B, yah si B tegur aneuk si A. Aneuk muda tanyoe nyang muda-muda jaga adoe-adoe tanyoe. Nyang SMP, SMA meuwét-wét, mat bak geulinyueng, hue bak dayah, na peraturan. Insya Allah, teukeudi maté tanyoe seurentak teuh, na generasi pengganti. Nyan meunoe nyang meukheun-kheun lagu meunoe. Nyan na hi bacut nyan peutimang jak. Nyan neudidik beugöt, jak jok u dayah, beujeuet keu teungku, su ina geubri lé Allah. Karena meunyoe teungku-teungku nyang lagak su singkong mantap, na seuni. Jak jok u dayah. Jok u dayah. Karena pakon jak jok u dayah, nyang tapuwoe u akhirat lhèe macam, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa aneuk nyang, seudeukah jariah, harta nyang tawakaf bak agama. Bèk peugah-peugah trép. Nyan tiep uroe keubah 10 ribèe, 10 ribèe, 10 ribèe, 10 ribèe, 10 ribèe, 10 ribèe. Teuh sithon bileueng padum péng. Cok péng nyan bloe seumén jak wakaf bak meuseujid. Nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Hana peue laén melainkan bak majelis, Umi na jak beuet, Umi? Sirul Mubtadin nyan. Alhamdulillah. Umi. Pahala jak beuet mak hana pat bandeng, abu hana pat bandeng. Huduru majlis alim afdalun min shalatin alfin rakaah. Hadir pada majlis ilmu lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Neujak beuet, neudeungoe beuet, hana neuba kitab, hana neutuléh peue nyang gurèe peugah, hana neuteumanyong, malah teungeut neuh. Teungku geuseumeubeuet, ira neuh 12. Bismillahirrahmanirrahim. Teungeut pahala saban ngon ureueng jaga, leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat. Teungku sulet. Han mungken meuneupeu saban pahala. Ai, tanyoe bak rumoh Teungku Haji nam dike. Lheueh dike na meudoa, pasti na geuseudeukah. Hai, ureueng geuundang 50 droe meuseue. Nyang na meudoa 45 droe, limong droe teungeut. Nyan Teungku Haji watèe geupasoe péng lam amplop meunoe. Na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet. Teutap saban. Nyoe meunan pih adat teungeut meurumpok pahala. Urusan teungeut-teungeut nyang keujeuet ho neugurèe lom. Abu-abu nyang seumeubeuet-seumeubeuet, teukeudi teungeut ureueng nyoe bèk neukheun-kheun teupeue. Bang teungeut keudeh. Geubeudôh éh lakèe meuah, meuah teungku teungeut lôn teungku hana peue-peue. Ukeue dari jak geuba baso-baso na ka teungeut. Nyoe hai. Tayue that-that pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Umi, ék jak kunjong 1000 droe ureueng sakét siuroe? Teukeudi ék, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe 1000 droe 20 ju, jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? Sibèe dua ibèe. Tiga-tiga lima ibèe. Keu lam teungku ka ikhlas. Bak teungku hana pajoh bu, batèe pajoh. Memang kamoe teungku hana nyang mita seudeukah, tapi kamoe teungku mita nafakah. Bumbong, bumbong, bumbong. Bumbong. Hai maksud lôn keu teungku seumeubeuet maksud lôn, kon keu lôn. Ilôn malam nyoe hana pike keu seudeukah. Hana pike media. Dan teukeudi geubi-geubi, han geubi-geubi. Ya, ilôn pada kamoe hanya kuat dakwah hana kuat seudeukah, malah itelepon lakée rekening keu péng jalan hana payah lôn ilôn. Ikhlas lôn. Meuseu nyoe, meuseu nyoe, meuseu bék lôn cok até. Nyoe meuseu malam nyoe jok seudeukah keu lôn 1 juta, meuseu ka. Hai, hai, pada jok keu lôn, nyoe meuseu ka. Hai meuseu ka. Nama tahu meuseu ka lôn. Teuh woe lôn bileung lam moto sa, dua, lhée, peuet, limong, nam sampai 10. Alhamdulillah 1 juta geujok. Teuma nyang namanya manusia ka na meukeue lam até. Paki keutuju jok nyan lagée nyan. Ada nyan kena. Ya, ai, anak ni wale ya. Ai, kalau habis itu. Nyan iklan, dah cok kata yang wajib yang pikiran anu. Anak pupu, pupu yang nak jok yang telah. Mak, ben cok kata kon. Bukan ureueng chik lôn dua batang. Nyan, nyang keulhée atawa akhirat doa anak nyang na saleh ka nyan. Na neumeudoa beusaleh? Na saleh? Hana. Pakon teungku salah meudoa? Meudoa ngon keujadian salah. Ya Allah, neubi ya Allah aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh, solehah. Kon nyan meunan na? Neumeudoa beusaleh, solehah, rayeuk bak salah, maka jih saleh. Sabe-sabe salah. Saleh nyan cetak. Neupeugét boh lu, boh manok, meutega, tupông, saka. Lheueh neukafu, neupasoe lam cetak boh lu, neupeutamong lam open, watée masak kheun boh lu. Bahan-bahan boh lu, neupasoe lam cetak bhôi, watée masak boh lu keu bhôi. Adak keu, ya Allah, beujeuet keu boh lu, ha, cetak bhôi. Pakon salah cetak, jih meunan pih. Hawa beusaleh, pakon salah, salah cetak. Cetak. Pengen beusaleh, jak jok u Kuta Krueng, jak jok bak Ayah Min Cot Trueng, jak jok u Mudi, jak jok u Bangladesh. Nyan teumpat mencetak manusia menjadi manusia yang soleh, solehah. Nyang agam jak intat u dayah, nyang inong jak intat u dayah, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Hai, jujur aja, nggak usah bohong. Jangan ada dusta di antara kita. Hai, na meunyeusal meunyoe meuhana ni abeuet. Beubeutôi neukeulôn, bèk neukeulôn. Meunyoe ci neubayangkan jameun na neubeuet Kuta Krueng 5 thôn seupôt. Ataupun Bangladesh 7 thôn sa, meuseu na neujak beuet jameun nyoe meuhayal, meuhayal, meuhayal. Meuseu na neujak beuet jameun, meuseu. Kira-kira malam nyoe seupôt peurumoh. Gara-gara hana neujak beuet seupôt peurumoh, bèk laôt karu. Akhirnya, ya Allah, neubi linto keu lôn nyang jeuet keu imum keu lôn, ya Allah. 15 thôn ka tameukawen, bèk la'an keu imum keu makmum hana pat pakai. Maka neujak jok aneuk dayah, na hawa meurumpok meulintèe teungku. Beutôi. Cok sinyak, cawi mata kawi. Meunyoe hawa keu eungkôt, ikab eungkôt meurumpeuen. Meunyoe glang keu eumpeuen, nyan ikab eungkôt pruet. Hawa keu eungkôt surée, bloe eumpeuen keudè nyang peugöt-peugöt nyan. Hawa keu eungkôt paak, aneuk surée keu eumpeuen. Nyoe glang bak u laôt keupeue kawé surée, hana meuingieng pih. Jak ureueng-ureueng. Meunyoe meunan cok sikakak cawiek tiek u Kuta Krueng, tiek bak Ayah Min Cot Trueng, tiek Paya Pasi tambang kawé 5 thôn. Tiek 5 thôn hana tuwoe. Iban. Alhamdulillah, mak kakak ka peuet tamah ali. Kanyang meunyoe. Na soe galak gohlom, singoh beungoh kita soe. 7 thôn ibu iwoe kiban kakak. Alhamdulillah, mak. Teungku ureueng Cot Trueng. Nyan ureueng pujian lôn, pih pèng beuet pèng lôn geupeugah, "Alah geulah." Nyan tanda ka ikab, watèe ka ikab kawé bèk teuringkak putôh. Neupeutheun, neupeutheun, neuhuwa, neuhuwa. Kap tukang bit-bit, lheueh iba tunangan baru neukareu, neukareu, neukareu. Hana bangga dah mak, meurumpok meulintèe ikut deubah raya luar masjid, hana bangga dah. Ureueng gampông hana geuseupo meulintèe, geutanyoe baru, "Hai, seupo aneuk lé iwoe gampông tanyoe." Idong kheun mak droen, "Hai, cupo, ka lakoe si Aini lom." Teunang neupuhan. Mulai-mulai keuti ni den-den. Droeneuh lakoe na hana lé, tinggai sitok ngon aneuk dara neuh, meukawen iwoe teungku rumoh nyaman peue hana. Seumayang meugreb teungku jadi imum, meulintèe di dayah likot tanyong ngon aneuk dang likot. Meulintèe dari imum. Allahu أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya, terima doa. Ya Allah. Iya, jameun hana su lagèe nyoe. Kon lagak su. Nak teupeu lagak su, bèk ka aneuk keu kèe beudôh. Aye bangga. Mainan meurumpok meulintèe ureueng kaya. Minggu phôn, buleuen phôn ngon Pajero Sport yo. Minggu keudua ngon VRZ 2018 yo. Minggu keulhèe, buleuen keulhèe Alphard, buleuen keulimong Vellfire, buleuen keunam Kapolres Aceh Utara trok rumoh. 12 kilo iteumum. Tak ada peugah meulintèe ada. Muka-muka lam punggong. Nyang keujeuet jak jok aneuk muda, bèk peugah-peugah awak jak peuet hana masa depan, hai cupo. Maksud masa depan droen na péng kan, na péng kan, na péng kan. Mai teungku pat nyang ka lheueh, ureueng pat teungku nyang ka lheueh. Pat, pat, pat. Nyang keuneuk punggong droe nyoe. At-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureueng embong sedekah urusan. Muphom masa depan beuna péng. Ci neukalon teungku, uroe nyoe pat na teungku nyang meuhi-hi deuk pat. Nyoe sigam nyang pép-pép nyoe, ha? Apa lengket wan dong meunan? Hai. Ayo, hai. Lôn kujak sikula S2, walaupun hana ibu titel inan. S2 lôn sikula aku, SD, SMP. Tamat SMP lôn jak u dayah sithon, dua thon, lhèe thon, phet, udép, phet, phet that. Tapajoh bu teuman bu bu. Taboh bu rayeuk, tapeuduek bu beuet sagoe. Taab bu rayeuk, taab lé bu beuet, rhot lé benda tu. Tajak lé beuganti, tabloe Medan Jaya. Atau keurupuk boh ubi nyang bu beuet nyan, jai lawak-lawak ngon merah-merah nyan. Jadi, tapeudeuh tak uet na hantu uet, kopet. Nyang keujeuet teungoh tabeuet, kalau lagi menuntut kami memang hina, tapi sudah dituntut kami akan mulia. Ya, beutôi lôn peugah. Teungoh tabeuet hina teungku. Ilôn hana kubayangkan teungku, kana blah keuluwarga lôn hana nyang jeuet keu teungku. Blah mak lôn hana teungku, blah yah lôn hana teungku. Cukôp brat tantangan lôn jak beuet. Ikheun lé keuluwarga lôn syukur bèk lé kajak beuet tamat SMP ka preh SMA. Singoh na ijazah SMA teukeudi lé ka beuet hana bak keureuja, ka cok ijazah nyan, ka ba bak keureuja, na péng jeuet ka mudép, muphom geuh nyan nyang hana ijazah deuk deuk. Hana patéh udah. 2011, meuturi ngon Teungku Faisal Hadi, Abi Faisal Hadi, insya Allah tanggai 3 sahabat di Pekan nyan, Nufah. Lôn kuwoe gobnyan muphom lôn dakwah. Watèe gisa teurimong dukheun, Abi, ilôn awai jeuet peudakwah. Kat, jak-jak meunoe. Beudôh jak, jak, jak ngon Abi, hingga 2015 lôn jeuet lôn peujadoe. Tak pernah seperti kubayangkan yang dulu-dulunya. Alhamdulillah, bacut-bacut 2015, 16 dakwah, 2016 ka hasé baturangan ngon dakwah. Dakwah 2016, 2017 ka hasé meukawen. Dakwah 2017, 2018 lôn bloe moto phôn. Moto phôn ku 2019 gantoe moto laén lom. 2 thôn moto nyan, kubloe moto nyan, bloe moto Innova laén lom. Kubloe keu Teungku Haji hana deh geutuk, kubloe keu gob lom moto sam. Alèh nyan ka lôn gantoe nyan barô 3 buleuen ku, ci kalon deungon likot. Ya peugah awak jak beuet hana masa depan. Ilôn sikrek haba gurèe nyang payah lôn ingat teuh nyoe. Gata nyang jak kuliah neuk beuh, meusunggoh-sunggoh gata jeuet keu peugawée neugri. Tanyoe nyang jak beuet meusunggoh-sunggoh jeuet peugawée Allah. Peugawée neugri gaji bak neugri, peugawée Allah gaji bak Allah. Peugawée neugri watée buleuen meudum gaji, peugawée Allah watée buleuen hana meudum tapi dum. Hai ka embong lôn peugah. Alhamdulillah, lam mulut nyoe sampai buleuen 1 ka peunoh. Man simalam padub na kali tu. Teungku Haji lé pancing lôn. Teungku insya Allah habéh buleuen ka dua ribu. Oh, ju lé rau. Kambang ku bit-bit lôn peugah. Ha, hana payah le-le, mesti simalam hana payah le-le. Bèk kupeugah padub-padub bro le. Takali ju trap, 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 peuet buleuen. Alhamdulillah, mak meutuwah kon teugaboh Allah bi. Lillahi ta'ala lôn kon kumbong, tapi lôn peugah nak na motivasi droe. Neujak jok aneuk dayah bèk neupandang hina ileumèe Allah. Lôn mak Aceh, Aceh mak, nyang gohlom lôn dakwah singkil. Pakon han dakwah teungku, kana basa Indo keu nyang meudeuja. Kana peunoh basa Indonesia lagèe mak haju. Peue ma itu, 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 itu. Nanti kalau itu, itu kita ni, peue ma itu, itu. 2019, 2018, lôn dakwah di Jakarta. Cengkareng, Kalideres, Depok, Pasar Minggu, lôn dakwah. Thôn nyoe geutelepon hana watèe geujak gurèe tanyoe Teungku Faiz, Teungku Fadil, Krueng Simpo. Nyoe tanggai 17 nyoe Teungku Fadil di Sukabumi, tanggai 18 di Depok, tanggai 19 khutbah di Masjid Darussalam Aceh, barô woe keunoe. Bèk peugah Teungku hana masa depan. Kamoe Teungku pre TikTok, pre bu, pre rukok-rukok. Beutôi lôn peugah. Kok mulia lôn malam nyoe, pat duek bateue pajoh bu, kok mangat lôn. Ah, ujong pajoh bi. Pakon iyo kolesterol. Tiep-tiep malam mangat sakét, dia lagi yang sakét mah, bodoh degai. Ya, nyang keujeuet mak bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa de. Bu beulolo ungkot beucucut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulolo ungkot beucucut, sikula beuna akhirat tatun. Jak sikula bèk peungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut aphai. Jak sikula, bèk ipeungeut lé gob. Jak beuet, bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, ka dôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe thon peungeut bak gob. Nyang ureueng Aceh ka ipeungeut lom kali nyoe lé kapal Aceh, kapal Aceh. Kapal Aceh. Ka awak jak sikula. Ipeungeut tanyoe bangai. Ya, nyang keujeuet hana peue harap ngon sikula tok, ramah tagob, neu'uet péng gob. Neuduek keu panitia masjid, sumen meusak-sak hana peue. Nyan mar-mar, aleue nyan na. Iyum 1,2 juta, beudôh panitia jak u Jakarta, jak bloe aleue masjid 1,2 juta, sineuk peuék 1,5 juta. Lhèe reutôh treuk ho. Oh. Tapi keu panitia inoe, panitia deh lupa deh. Nyan ka jeuet keu rahsia umum. Peue pasai nyang mita phi masjid, nyan peue urusan nyan? Bantuan nyang jibi keu masjid na koh phi lom dari masjid. Peue urusan? Peue urusan? Peue urusan? Nyang koh-koh, koh ju. Keumah kira-kira. Oh, oke, bang dah. Ya, ka nyang terakhir saboh treuk kareh deungoe sa. Deungoe treuk ujeuen ka posa dah. Yang terakhir dijadikan kita sebagai umat Muhammad, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Adalah kamu sebaik-baik umat nyang neupeulahé keu manusia untuk mengajak manusia pada kebaikan dan tham manusia bak buet mungkar. Hai. Mungkar, uroe nyoe saboh lôn peugah mantong. Nyoe tulông nyang muda-muda, nyoe ka piôh na bulan nyoe, nyoe keunoe. Nyoe mungkar nyang teungoh meurajalela uroe nyoe adalah mungkar program Cina dalam menghancurkan generasi Islam, yaitu permainan judi online chip. Ilôn hana kheun keu main chip, lôn peugah dua boh hadis. Yang pertama, "Man la'iba min nardashir faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir." Cit barangkasoe nyang bermain dadu, item seukak, item batèe, item ludo, item cato, item judi chip. Cit barangkasoe nyang bermain judi, saban lagèe iculok jaroe lam asoe bui. Imam Nawawi bak geutafsirkan hadis nyoe pun peugah, ureueng maén judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Ureueng maén judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Kaphé imaén ipajoh sie bui 3 minggu sigoe. Iya nyoe tanyoe tiep malam bak keudè kupi pajoh sie bui. Hana sie bui droe, preh sie bui boh seudeukah. Nyang keudua, ilôn lôn meusumpah han. Nyoe lam kawan jak keunoe meusumpah han, yakin lôn na awak main chip, yakin lôn. Teungoh neupeuteun. Keu usi. Imam Maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neucok HP chip nyan, neuculok lam kéh, beudôh jak seumayang, beudôh taat that. Taat lam peuneuun. Beudôh jak tueng seumayang. Neupeugah lam tafsir Ibnu Katsir, ureueng nyang maén judi gohlom geutaubat, tapi geujak seumayang. Masalul ladzi yal'abu min nardi summa yaqumu fayusalli. Masalul ladzi yatawadda'u minal qaihi wa damil khinzir summa yaqumu fayusalli. Misel-misel ureueng maén judi. Teungoh geumaén judi, fayusalli, maka geuseumayang. Itu seperti misal yatawaddau minal qaihi, nyang diwudu lé ureuëng nyan minal qaihi, daripada nanah, wa damil khinzir, dan daripada darah bui. Nyan ie kulah nyang neucok neurah jaroe lagée neurah ngon nanah bui, neucok neurah muka lagée neurah ngon nanah bui. Wahai abang-abang lôn, nyan huköm nyang keudua. Geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng benci kepada kafir. Kita ureuëng Aceh, ureuëng nyang siap perang melawan kafir. Baroesa panas watée lam masa Covid. Hanjeuet bolak-balik bandara, tapi Cina boleh masuk ke Indonesia, Cina boleh masuk ke Aceh. Beusibok ureuëng Aceh meutanom bak media sosial. Cina ka itamong u Aceh, singoh tanyoe akan diprang lé Cina, singoh tanyoe akan dipanco lé Cina. Mari sama-sama tajaga nanggroe, taprang Cina. Ék leumo. Bak abah peugah beungéh Cina, bak babah peugah benci Cina. Tiep malam ka peukaya Cina lé pam nyan. Bukan ijah ke ijah. Saboh bé 70 ribée keu Cina Singapura nyan, tamong péng. Hei, Cina Singapura nyan. Cina Singapura nyan. Simalam saboh bé nyang le-le péng bacut, 20 bé, 10 bé. Ya Allah, bak babah peugah beungéh keu Cina, bak babah peugah benci keu Ahok, nyan haba-haba munafék. Kai pike udah kan dengan khem-khem hana bingkeng untuk keunan. Ijah ibu. Sebab hana kekuatan laén. Cegah amar ma'ruf lôn nyang keu lewat mik nyoe. Droeneuh nyang kon ureuëng além, nyang kon peumimpin neubenci ngon até. Tapi peumimpin wajéb peubuet, hana meumada benci-benci ngon até. Nyoe tokoh-tokoh gampông, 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 gampông Blang Buloe. Geu-eu lam keudè-keudè 64 na iwen chip keunan geujak geupingat. Phôn pingat, dua goe pingat, lhèe goe segel keudè-keudè. Ci teujeuet? Yakin kèe han teujeuet. Nyang lucu kan nyang keunan tuha-tuha peuet wéh boh chip. Oke, oke. Na aneuk lakèe boh seudeukah bak ayah, oke. Bak ibu bak ida ipike ngon capek ulèe upang kami chip, apa dia yakin? Allah ya Rabbi, abang lôn, mari sedikit renungan. Mak ngon ayah tanyoe ka leupah neuwoe bak Allah. Mak ngon ayah tanyoe lam kubu bukan orang taat, bukan orang saleh. Amalan mak tanyoe dit, seudeukah mak tanyoe dit, harapan mak saboh treuk. Geuharab doa nyang dikirim lé sang aneuk. Mak tanyoe setiap malam Jumat geuwoe u rumoh. Roh mak, roh ayah malam Jumat ada pendapat ulama nyang geuwoe u rumoh geulakèe pahala. Malam Jumat geudong bak pintoe rumoh geupreh Yasin bak aneuk. Geupreh Kulhu bak aneuk, "Mak, mulia droeneuh, Mak. Aneuk nyang neukeubah nyang na teuingat keu droeneuh. Aneuk nyang neukeubah nyang tem kirém Yasin keu droeneuh. Aneuk nyang neukeubah nyang tem kirém Kulhu keu droeneuh, Mak." Tapi watèe neuwoe malam Jumat u rumoh mak meutuwah abu ayah lôn, neudong bak pintoe rumoh peureulèe lakèe pahala bak aneuk. Tapi aneuk droeneuh bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang Maghrib hantom peureunah. Nyan bak watèe nyan roh seakan-akan mengatakan, meunyoe roh mak meunoe ikheun, "Aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandông neuk. Watèe lahé gata neuk tarohan nyawa neuk rot meuninggai mak demi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe gata neuk, gata mak peuduek bak gob neuk. Mak jak tueng upah seumula lam-lam gob demi péng keu gata neuk. Mak jak tueng upah seumula bak rumoh-rumoh, mak tueng upah seumula bak blang gob, mak tueng upah seumurah bak rumoh gob neuk, demi mak mita péng keu gata neuk. Gata mak beusikula neuk, gata mak beukuliah neuk, gata beurhasil neuk. Uroe nyoe na pangkat jabatan neuk, karena mak hék jameun neuk, karena ayah hék jameun neuk. Uroe nyoe mak hana peureulèe hareuta gata. Uroe nyoe mak hana peureulèe moto gata. Uroe nyoe mak hana peureulèe rumoh gata, hai aneuk. Nyang mak peureulèe neuk pahala ka kirém keu mak neuk. Mak ka buwok ngon dosa neuk." Nyan meunan umi neukheun bak pintoe rumoh. Maka ho abang-abang lôn, beusadar abang. Nyang ka u likot ka keuh ka, nyang ka rugoe meujuta-juta ka sép, bang. Sejarah membuktikan abang gohlom na ureueng maén chip, ureueng maén judi nyang kaya, bang. Teukeudi kaya ban tanggong jaweueb paleng rayeuk, nyang peutama neupuwoe ata hareuem, u rumoh neupakèk ata hareuem. Alèh nyan ata hareuem nyan neupajoh jeuet keu manikam, neubeuhubungan ngon peurumoh, na aneuk, mani-mani bak chik, mani hareuem. Óh teuh lahé aneuk, aneuk nyan beurmasalah dan terus, terus, terus beurmasalah. Wahai abang lôn 10 jaroe ateueh ulèe syedara lôn, bertaubatlah kepada Allah, dunia di ambang pintoe kiamat. Tanda-tanda kiamat geupeudeuh lé Allah lam padub malam u likot. Gohlom pernah keujadian negeri suci Serambi Makkah adakan konser. Lamban nyoe konser di Serambi Makkah, joget-joget, ya masya Allah. Apakah tanda itu? Wallahu a'lam. Nyoe uroe nyoe donya lam haru-hara. Abu di blang Bladeh ka leumoh, Abu di blang Jruet ka leumoh, Abu di Paya Pati leumoh, Abu Daud di Luangen trép that-that Abu ka leumoh. Uroe nyoe para habaéb-habaéb meutai-tai lé neucok Abu tanyoe, ulama tanyoe baroe. Ada nyang neucok Habib ipat di Jakarta, ulama bertubi-tubi silih berganti neucok lé Allah. Wahai abang-abang lôn, berhijrah, berhijrah, taubat kepada Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Orang baik punya masa lalu yang jahat. Orang jahat punya masa depan untuk memperbaiki diri menjadi orang baik. Sebaik-baik manusia bukan manusia yang tak bersalah, tapi manusia yang mau taubat dari kesalahan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sekian dan terima kasih. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.